Pa mi gobierno di mep no a haci nada, paso nan por a hacié pero nan no a haciele. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hopi hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta trinta florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e ta dal duro. So SVB no ta mucho cos no. Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno me hacían falta porque 250 son 250. E 250 Un dia. Mike ta haci su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Cos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so pero pa tur hende. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kiko ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan. I nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Aruba batende caba, despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor. Paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abrazo. Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Doe Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shòp online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Loto loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi X lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Despues di varios aña di abandono, ta restaurá e monumento di piskadornan pèrdí riba lamá. Nan tur a buska, nan haña ni un pida palu, nada. Mi yiunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Nan no haña dewe, ni sikiera pida palu, nada, nada no a haña. 33 aña bai kaba. 33 aña. 33 aña, laga su yu seis luna nasi. Su yu konosé. Kompará ku mi wela i mi tantanan, nan a logra konosé mi tata ku ta esun ku a pèrdè riba lamá. A nan por tin memoria i kosnan ku a nan por kòrda bèk riba mi tata i dor ku ami tabata baby mi no tabata tin esei, mi nunka no a logra konosé mi tata òf logra di krese kuné anto E monumento aki ta un caminda cu ami lo por bin antobra sinti mi toch well connected cu mi tata dor cu mi no ta mi no tin yun recuerdo di djele. Minister di Turismo, Transporte y Labor, Wendrick Cecilia. Compromiso cu pueblo. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ricibi un Summer Cashback di 1200 florin cu bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodela bo cas, cumpra auto nobo of bay e vakantie di bo soño. Hunto nos por logra bo Summer Dream. Pre-aplica awe mes riba iamigo.com. Condicionnan aplicabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku credits. A yega e ora pa renoba bo hermentnan, paso Kooyman Toolfest ta bek! Abo ta kla p'e? Probecha di descuentonan spectacular di e miyo marcanan manera Makita, Milwaukee, DeWalt, WorkPro y Worx. Cuminsando 29 di september te 5 di october. Bishita nos filial of shop online via kooymanbv.com. Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, 4 di oktober den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, 4 di october. Bacon lovers, cheeseheads, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de DIMAS, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para más información, visite dimasaruba.aw. Si ta keshi bo ta gusta. Mm, mm, nobo nobo na Wendy. Grilled cheese cheeseburger. Grilled cheese cheeseburger. Si ta keshi bo ta gusta. Grilled cheese cheeseburger. Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger. Ah, ta Wendy. Grilled cheese, grilled cheese, grilled cheese cheeseburger. Pan riba pan. Keshi ku nan. Carni ku siboya ta na Wendy's. Bang! Smelt e keshi pa mi. Mi ta na Wendy's, no stroba mi. Grilled cheese cheeseburger. Si ta keshi bo ta gusta. Grilled cheese cheeseburger. Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger. Ah, ta Wendy's. Grilled cheese, grilled cheese, grilled cheese cheeseburger. Wendy's, sabore'é. Solo un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bai come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mesora mi kier acorda bo riba nos restaurantnan, mi kier bo bai Gloria den momentonan aki pasobra Gloria ta abri tur dia. Gloria bo caminda bo por mira un pelicula na The Movies. Gloria caminda bo por come na PF Chang. Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Let Us Eat, Foy Trempan, Starbucks ta habrí pa bo tambe. Pasa un ratu na Gloria, anto e muchanan tambe por hunga den Stay and Play. Un lugá di enkuentro, un lugá kaminda bo por hasi bo reunionnan tambe, bin topa ku bo hendenan, bin ku bo laptop o bo tablet i kla bo ta. Bin Gloria, pasa ratunan speshal. Tambe mi kier a bisa bo ku Ritz ta habrí. Ritz ta habrí na Sabaneta, na Dakota, Ritz ta habrí tambe riba L.G. Smith Boulevard i tambe na Bubali. Apart ku nan tin desayuno of e trempan, nan tin tambe bo kumindanan mèrdia dushi prepará pa bo saboriá, specialnan di Ritz. Tambe kòrda bon e super tei tambe pa bo. I durante dia bo por bidi bo basket etcetera etcetera. Tur na Ritz. Aruba tambe kòrda ariba Taco Bell. Sí, Taco Bell sabroso. Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte, riba Sasaki, na Noord. Nan tei pa bo. Soft taco, hard taco, chalupa, quesadilla, tur ta warda bo. Tambe no lubida ariba loke ta e crispy chicken tambe cu ta warda bo, e cheesy street chalupa, e cheesy street chalupa cu tambe ta on hunto cu Taco Bell. P'esei, pasa Taco Bell trankil i buska bo konan pa bo saboriá. Kòrda ku tucha mars, tucha mars, Taco Bell tin Taco Tuesday. Bo ta pidi un combo, bo ta agregá un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. I tambe Red Fish ku ta habrí Tur dia ku eksepshon di djaluna, nan ta será djaluna. Anto bin saboreá bo piská, bo kabaron ku batata ku bo coleslaw, piská korá hent'é, filèt di piská, mochi di piská, sòpi di piská, redfish t'ei pa bo, dos ochenta, seis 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 seis. Aroneis, Food Express ta den Lifeng. Sí, pa djesun florin ku sinkuenta sèn, bo dilanti e kuminda ta wòrdu saká. Abo ta kis, abo ta pidi, nan ta saka e kuminda pa bo. Anto djesun florin ku sinkuenta sèn, den un poni nèchi ku su aros etsetera, bo bo bai kuné. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, desayuno for shet tor i mainta kaba. Pa bo sinta kome òf pa bo bai kuné drive thru. P'esei, pasa Wendy's awor aki tambe, saboreá un di e kombonan sabroso ku nan tin pa bo. E pan ku krokèt tambe t'ei. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Tucha mars nan ta será, pero e resto dia di siman nan ta habrí te ku oranan nuebor di anochi. Pasa Kowloon, bin kome na Kowloon, 582 49 50, yama hasi bo pedido awor aki, bin buska bo kuminda pa bo bai kuné, kome na kas, na trabou, unda ku bo ke. E cut small, steak a la parrilla, e binti trinta, un mix di karni den un garlic sauce pika, hopi dushi mes. Esei ta na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport. Sí, dilanti di Seaport Casino. Bin come dushi. Nan tin nan lunch menu special y tambe nan tin un menu regular cu tambe bo por pidi bo koe come. Saborea bo sopi di pisca, sopi seafood. Come dushi, nan ta warda bo aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo pa bo wrap, bo sop y tambe bo salada. Subway, eat fresh, eat healthy. Unda cu bo ta, tin un Subway cerca di bo. Café Marily, cumindanan stobá Rubiano. Bo sa ora bo pasa Santana di Playa, bo ta yega un rotonde, direccion Ponton, na bo man drechi bo ta haye. Bin come dushi, esto ba Rubiano. Marina Pirata ta habri tur dia, djamars so nan ta sera. Y nan ta warda bo na Marina Pirata pa bo bin come bo seafood, bin come e five star soup, sopi cu ta haci milager. Tambe bo por sinta riba e pier, rondona di pisca y saboria un bon seafood na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, ora bon cu tur dia tin loto di dia. Tur dia tin katochi i lucky tree i ku bo hunga bo multi X riba dje. Tur dia tin Instacash na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é i ora ku bo gana i nan me bo ta bisa wara sorteo. Tambe kòrda ku bo por kumpra e loto di dia tur dia. Bo por kumpra tambe tur djamars, tur djabièrna e mini mega plus, mini mega, mini mega plus. Tur djaranson, tur djasabra bo por hunga bo loto sinku i gana hopi plaka. Paso esey ta loto. Loto tin hopi placa den wega y nan ta paga bo mesora. Marichi Printing ta e cas di imprenta di shirt na Aruba. Bo ke print shirt, nos tin e shirtnan pa bo. Tur size, tur color. Un evento, un actividad, laga tur hende bisti nan shirt. Esey ta na Marichi Printing bo tin cu haci'e. 586. 8989. Trabou di embroidery tambe nos ta hasi, nos ta borda tambe. Pasa serka nos ta Marichi Prente na Gasparito. Eden Garden, djaluna ta será, pero resto di dia ta habrí. Djadomingo tambe nan ta habri parti mainta. Nos ta warda bo ku e kòfi Amor Perfecto. Fi ochor nos ta habri i bo bin saboreá bo desayuno. Hopi dushi mes. Almuerso, mèrdia, nos tin lunch. Bin! Bin come dushi, bin sinta un rato bebe un koffie, combersa cu un hende, come un pita bolo, tur esey na Eden Garden cu ta keda na Piedra Plat y ta warda ariba bo. Hardcore Fitness Center ta e lugar caminda cu bo por haci ehercicio. E gym, Hardcore Gym, caminda bo por haci ehercicio cinco di marduga te cu dies di anochi. Bira miembro awe y haci bo ehercicio. Bingo Aruba, tur djadomingo abo por hunga bingo. Tur djadomingo abo por hunga bingo. Anto djadomingo bo por hung'é for di cinco di atardi y bo por cumpra bo ticket na Citgo Boulevard, Citgo Essoville, Citgo Caya Grandi. Tambe bo por hunga djaweps e bingo digital caminda cu bo por hunga shetor di anochi tur djaweps shetor via bo telefon bo ta hunga bo bingo y gana placa. Corda cu e bola di suerte tur djadomingo ta wordo saca y ora bo gana bo bingo Ku bo tin bola di suerte den dje, ta extra plaka, shen florin pa kada bola di suerte ku bo saka den bo bolanan ganadó. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal, tapa kòrá. E serbes sabroso ku tur hende ta gusta. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Awoki ku sabornan nobo! Purb'é! Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu abo yega den supermercado o cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Busca bo bateria Duracell. Purina, cuminda pa bo mascota, Dog Chow, Friskies p'e pushi y tambe Puppy Chow, ta p'e puppynan. Si, busca di bo. Compra ta agencia. Compre den tur supermercado. Prolift ta bende bo bo forklifter y tambe bo pallet jack electrico y tambe manual. Pasa un rato, showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Esey ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Test di sanger pa check bo colesterol, test di suker pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esey bo por haci na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esey ta Wind Creek. Tambe, Molen ta warda abo te cu tres or den siman te cu cinco or, seis or den fin di siman pa bo disfruta di e ambiente y pa foti un truck cu bo por saboria dushi cuminda marduga. Food Fit y Birkenstock tin sandalia, tin sapato, tin slof. Tur esei pa bo ku ta konfortabel pa bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard, poko pabou di Citgo Boulevard, otro banda di kaminda, i nan ta warda ariba abo. Tambe, mi kier rekorda bo ku bo ta haya, bo por hasi bo manicure i bo pedicure, facial, massage, tur esei nos por hasi pa bo tambe na Backstage Salon den Dòkter Henriquezstraat. Yama reserva 583 35 diesun. Esei ta e number di telefon. I meskos tambe Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Kentucky Fried Chicken, saborea bo galiña, probecha di ofertanan ku nan tin. Kentucky ta ei bek, anto miho ku nunka. Si, anto bo ta pidi asta esun di diesinku pida, bo ta haye pa 69 sinkuenta, bo ta haya, bo por pidi. Ocho side order di bo gusto, bo ta agrega seis sinkuenta bo ta haya un refresco di dos liter tambe. Anto kòrda tambe ku nan tin e all in feast ku tambe ta bo tin e twister combo dieseis nobenta i sinku, e twister combo, refresco i tambe un side order. Probechá, pasa drive thru òf bin sinta kome saka nos na Kentucky Fried Chicken, finger licking good. La Moderna ta e pakus di pueblo, bo ta buskando paña, awèl. Tende, bo ta buskando un flus, bo ta buskando uniform pa pa waiter, kamisa blanko, karson preto, sapato, nechi nechi, bo tin ku bai La Moderna. Pasobra akinan ta kaminda bo ta haya tur e pañanan ku bo tin mester pa kualke okashon, sea un flus ku un dashi, kamisa nechi, sombré, bermuda, hende muhé, bunita shimis, blusa, karson. Bin, nos ta warda bo i pa mucha tambe nos tin paña. Ke men bo ta yega pa tur hende tin paña na La Moderna, e pakus di pueblo den Kaya Grandi kaminda Chipi Chipi tine Benchi Pik na kabes. Do It Center y Super Do It Center ta bende bo tur loke abo tin mester pa instalacion di coriente, kabel, breaker, stop contact, luz, bo mesa, tubo pa pasa kabel, nos tin nan pa bo. Tambe nos ta bende palo, plywood rand cora, marine plywood, nos ta bende biga, lata, pasa un rato acerca nos na un di e Do It Centernan pa asina nos atende cu bo. Y Super Do It Center tambe ta warda bo na Shaba cu un parke lot grandi. Supermercado pa bo shop tur loke abo tin mester pa bo cas, nos tin nos mesun bakery, nos ta bende bo carni, fruta, berdura y hasta si bo ke nos tin un parti cu ta bende paña tambe, mane bo drenta na bo man drechi. Esey ta Super Do It Center. Wington Home Center ta caminda cu bo por cumpra bo mueblesnan, bunita muebles, bon prijs y tambe nos tin lay away plan. Bo ta paga poco poco, nos no ta cobra interes, no. Un prijs tin. Tambe bo ta haya bo spilnan, bo ta haya bo cuadra, nos ta bende bo cama di diferente size, bar di quartzstone, marmer, granit, kashi pa cushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa camber y un cantidad di cos mas. Tur tipo di weya, tayo, pa bo bar, restaurant, pa bo cas, bin cerca nos na Wintun. Cumpra tur loke bo tin mester, pasobra nos tin loke abo mester pa bo cas ta completo. Wington Home Center, bani Top Car na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buscando airco nobo, bon prijs? Na San Nicolas nos tin airco. Nos tin dos tipo di airco. Nos tin dos marca di airco na Cool Squad. York Special, 549 florin. Anto bo ta paga bintisinco florin, nos ta deliver pa bo. Pero tambe nos tin e Aux, cu ta un airco cu double condenser. Pasa bishita nos, nos ta cla pa atende bo cu e airco nobo nobo. Nos ta keda na Weg Cerro Preto, despues di Filomena College. Candle Oil ta e miho azeta, boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. E miho azeta, zeta pa transmission, zeta pa motor di auto, gear oil, tur e azetanan aki, two stroke tambe, nos tin e azeta pa bo. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon paga. Esey ta Big Wheel Lottery. Tambe sorteo di diario y Super Four nos ta bende. Ecotec tin baki grandi pa bo hasi limpiesa rond di cas. Bakinan pa pone pa bo negoshi. Nos ta pasa nan den sushi tur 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 siman of cada tanto dia. Tambe nos tin bakinan pa pone na cas. Tur siman nos ta pasa lan den baki. Ke men esei ta servicio di Ecotec cu ta warda ariba bo. Autocar ta bende bo autonan cu awendia semper bo a soña cune pero nunca bo por a paga. Awel na Autocar si bo por pag'e. Autonan SUV ta warda riba bo na Autocar. Autocar ta ei pa bo. Autonan SUV, autonan Jeep four by four, pick-upnan pa trabou, double cab tambe y autonan sedan na bon prijs, 30 mil florin, 29 mil florin. Tambe nos tin van di carga y van di pasahero. Pasa ca nos, nos ta warda bo y nos ta cera e deal mesora via bo banco di preferencia. Campeon tin pisca no? Sam bo bo mesa, campeon bo ta haya bo pisca fresco. Bay busca bo pargo. Piská kòrá kòrtá na mochi na kampion bo ta haye buska bo pargo shon saboreá bo pargo buska bo piská kampion ta warda riba bo tambe nan tin filèt di piská filete filete di piská nan tin kabes ku wan stek pa sòpi pasa un ratu na kampion nan ta warda bo i si bo yo pika temperá tambe nan tin pa bo nan tin banana pa bo hasa mainta bo ta yega bo ta haye bo pastechi krokèt hamburger ham and egg bai ke pandushi tambe i tambe nos kier rakòrda bo Ku nan tin e frionan sabroso, frio masha dushi mes. Na Kampion bo ta haya e frio ku abo gusta saboriá. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Smart System Security. Anto nan tin tambe smoke detector. Nan tin diferente tipo di servisio di seguridat ku nan por ofresé bo. Patruina riba kaya ku ta yega mesora. Si bo tin un negoshi, bo mester hasi uso di geldtransport. Nan ta hasi servicio tambe di geldtransport. Esey ta Smart Systems Security. 588 4259 t'e number di telefon. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia, ta rek bo bida. P'esey, probecha, saborea y, den e caso aki, bebe Oxi Plus y rek bo bida. Na Botica Dakota bo ta cumpr'e y bo tin chens di gana Breakfast for Two. E ta controla bo sucu, controla bo triglicerides, bo colesterol, etc. Etc. Kooiman! Bo ke arma bo kas paden i pafó ku materialnan di konstrukshon, vèrf, drecha un hardin bunita? Awèl, bai Kooiman. Nan ta habri shete or di mainta pa shete or di anochi. Nan ta bende bo tur loke bo mester ku tin di aber ku konstrukshon. Tambe bo por, si bo plaka kaba, nan tin un departamento di finansas. Nan ta fia fia material i bo ta paga poko a poko ku interes abou. P'esei, probechá bishitá Kooiman ku ta warda ariba bo awe pa yuda bo konstruí bo kas. Restaurante di Wine and Dine, Surfside Beach Bar ta keda pabou di kurá di airport, un lugá kanti awa, Cocktail, koe bebe, koe come. Tambe bo kier bo ta bay na Café de Plaza, saborea bon cuminda, ay name na na Seaport Market Place. Tambe bo pasa na Ke Pasa aki na mes. Na playa, sinta come trankil, bo por lunch y bo por dinner, saborea un biña, un cuminda dushi. Of tambe bo bay bani Hotel Soprano Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch, dinner. Bo tin tango, fishes and more, carni, pisca. I tambe na Hadicurari nan ta warda bo ku dushi desayuno, lunch, dinner i meskos na Mumba tambe ku tin ambiente tambe den oranan di anochi. Airtec, Airtec ta bende bo airco. Na playa tin un luga ku ta bende airco ku yama Airtec. Curista dos patras di Arcoiris Kleuterschool. Bo por yama nan 583 9944. Esei ta e number di telefon di Airtec i nan mes ta trese e airco pa bo. Nan tin diferente marka, nan tin Daizuki, Nan tin Gri i tambe Midea. Tur ku diferente preis i diferente marka. Ke men nos ta warda bo na Airtec ku ta keda na Curiestraat dos. Apex ta keda na Barcadera. Bo ta bezig ku trabou di construction, bo mester cement? Awel, nos ta bin trese cement pa bo. Bo ta djis paga i nos ta bin trese pa bo. Cement fresco empaketá na Aruba. Tambe na Apex bo ta haya, si bo ke, pavers, klinkers, santo, bloki, tur kos nos tin pa bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera. Post Aruba NV tin servisio korporativo pa bo kompania. Post Aruba NV. Abo tin un negoshi? Bo mester un servisio di bode i kurir? Awel, nos tin e servisio pakete korporativo pa bo kompania. Tuma kontakto ku nos na 592 08 04. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di kome dushi? Bo ke un di un ambiente di kushnamentu bo dilanti den mesa di tampanyaki? Awel, no ta problema. Yega serka nos aya na Blossoms Restaurant. Disfrutá di un okashon speshal huntu ku bo famia, bo amistatnan na e mesa aki ku ta kushna bo dilanti. Tambe mi ke rakorda bo ku bo por pasa den e dining room ku nos menu, nos ta prepara e kuminda den nos kushina i nos ta bin pone ariba bo mesa pa bo. Abo ta lokal, bo ta ya 20% di deskuento ariba e menu regular na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di Forenses. Abo ta riba kaminda ku bo vehíkulo, bo hay un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai rápido. Esei ta danki na e trabounan ku nan ta dokumentá tur kos di bo aksidente via un seis sinku di Forenses. Yama nan si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo. A to Z Roof and Home Restorations. Problema di dak ta tras di lomba na momento ku bo hink'é den man di A to Z Roof and Home Restorations. Nan ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur tipo di dak. Pa bo negoshi i pa bo kas. Tambe nos ta hasi trabou di construction, basha vloer, lanta muraya, bijbouw, renovacion, etc. Laga nos handle pa bo nechi nechi. 741 4810. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. No esei so, nos ta rosa tereno, basha edificio abou, lanta tur kos bai kuné i laga bo propiedat kla, bo tereno kla pa konstruí. Esei ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Bo mester ordeners, pen, potlood, nietmachine, papel pa bo mashinnan di calculator, tambe pa bo mashin, bo cash register. Nos tin tur e papelnan aki einan. Bin serka nos, nos tin diferente kolor di pen, markers, nos tin buki pa no hasi anotashon, agenda i di mes tambe nos tin tambe e stul, mobilario di oficina. Sit on this. E stoel aki ta traha pa cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo ta traha na bo desk. Anto despues un par di aña bo bo sufri di lomba, p'esei e stoel aki ta e ta cuida bo lomba mientras bo ta sinta na bo desk. Nagico ta sigura bo vehiculo. Nagico ta sigura bo propiedad. Tin seguro di bida, seguro di entiero y seguro tambe di biahe. P'esei probecha bira cliente di Nagico y beneficia di un cantidad. di kosnan ku nan ta hasi a pa bo komo kliente. Ora bo ta riba kaya ku bo outo, bai un flat tire bo ta yama nan un nuebe uno, nan ta bin yuda bo kambia tire. Bo sera bo yabi, nan ta bin habri bo outo pa bo. Bo bateria baha, nan ta bin jump e bateria. Tur esei ta parti dje trabou ku Nagico, benefisionan ku abo tin komo kliente di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta kla pa yuda bo ku tur loke bo mester pa laba outo, tapijt pa auto, tapa di wiel, wiper y verf pa auto, taira pa auto, bateria pa auto, azeta, oil filter, air filter, bin cerca nos na Piedra Plat. Y si bo mester un pieza na Aruba bo no ta haya, nos ta manda order e pieza pa bo tambe, sin ningun problema. Esey ta na CarQuest na Piedra Plat. Fast Ticket en Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha, bo mester un ticket, bin serka nos na nos oficina pariba di Wendy's na Boulevard. Anto einan bo ta haya e e ticketnan, nos ta bende be, bo ta papia ku nos, nos ta buska un bon un bon prijs etc. I bo ta bai biaha sin dolor di kabes. Fast Ticket en Branch pariba di Wendy's Boulevard, 583 5353. Ecogas tin e bote di gas chikito. Nan ta keda na San Nicolas, patras di ex planta di refresco y na Tanki Flip tambe. Bo ta pasa via drive-thru, bo ta paga na bentana y sigui un caminda, nan ta saca e bote bashi y pone e bote yen pa bo. Servicio completo cu bo no ta ni baha for e auto shon. Anto Ecogas pueblo ta contento cu nan, cu nan servicio di gas tambe cu nan ta duna. Y bo sa, Campeon Self Service ta warda bo. Campeon Self Service ta warda bo. Bay busca bo pisca. Bo frio te ku tresor nan ta habrí i nan ta warda ariba bo. Shona, nos ta aki bibo y directo awe for di Den Haag, Hulanda. Esaki ta e ultimo noticiero tambe pa cera e siman aki for di Hulanda. Djaluna nos ta bibo y directo for di Aruba atrobe den e studionan eynan den Wilhelminastraat na Lykes Building caminda cu oficinanan di nos ta y nos studionan y operacion completo tambe ta draai. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba. Nos ta aki un biaha mas pa duna bo informacion riba tur loke ta pasando tanto na Aruba pero como tambe na Hulanda. Hopi informacion balioso cu nos tin pa e comunidad di Aruba awe djabièrnè deseando bo un bon fin di siman, un bon apetit, tur cos bay bon pa bo awe y cu spera cu e weekend aki tambe ta un weekend hopi hopi dushi pa bo. Yena di actividad cu hopi ambiente. I disfrutando sanamente pa asina finalmente bo habri siman atrobe pa prepara pa luna di oktober. Ora luna di oktober drai ya bo ta kumsa sinti e fin di aña tambe ta drentando su temporada manera mester ta. Un biaha mas, laga nos kuminsá ku informashonnan for di Aruba pasobra sindikatonan awe a disidí ku na dos lokalidat kaminda nan tin representashon pa kuminsá pone Tiki ordo, pasobra nan miembronan no ta contento Aruba. Y pa nos cuminsa, por ehempel, mainta trempan setor y mei tabata sindicato FTA cu a dicidi pa trahadonan pone trabou abou. Dicon? Pasobra aparentemente e cao ta pega. Nan no ta contento con e negociacion ta andando, cos ta bayendo malo aparentemente segun sindicato pa loke ta negociacionnan y esey tabata motibo suficiente pa awe mainta trahadornan no a drenta trabou. Nan a bay cune te nuebe or. Te nuebor di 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 mainta, pero despues di esei tambe aparentemente kosnan no a bai bon tampoko i nan a rèke te ku diesdos or di mèrdia. Ke men ku praktikamente na Martey Trending e e trahadónan no tabata 100% na trabou laborando, pero ta tin un grupo pafó ku a reuní shete or i mei den un reunion ku sindikato ku despues a loop uit den un akshon ku no a terminá Te ku merdia. Mi no sa te na momentunan aki si nan a reanudá trabou, pero sindikato a informá nos si ku despues di nuebe or ku nan mester a reanudá, e kos no a bai bon i nan a rèke te ku diesdos or di merdia. Nos koleganan trempan tabata riba pia tambe. Nan tabata na Martijn Trading pa asina informá e komunidat. Edward de Lorbe, Alá de Lorbe, nos kolega. tabata riba kaya fo'i trempan hunto ku su kamarógrafo i nan tabata presente tambe aya na Martijn Trading. Esaki tabata e splikashon di sindikalista di FTA na momento ku nos kolega tabata presente. Importante ta pa sa ku normalmente esaki ta parti di negosiashon, negosiashonnan por pega. Ayera nos a reuní, mi ta kere un di e último reunionnan, i nos a sinti ku gerensia no ke kambia nan idea di di duna, ami ta bisa un oumento semper ta un rèspèt na e trahadónan, e no ta wòrdu duná i tin un parti den e e oumento ku nan ke duna ku tin chèns ku e por asta bira sero. Pasobra tur kos ta depende na kos di bida. Kos di bida hisa despues di covid altísimo. Pero awor ke ta riba un liña stret a bai, ke men si e hende ki haya sero e otro aña komo cost of living, automaticamente nan ta haya sero oumento. Ku eigenlijk den nos den nos manera di negosha i den tur e negoshashonnan ku tin nunka no no sa pasa. E ora di mes bo ta wak e ora ei ku ku tin emoshonnan tambe i esei mi a splika na mesa ku enkele nan no ke tende dje, nan ke nan ke papia tur loke ta riba papel. Si tin emoshonnan ke men trahadónan ta sinti nan mes ku nan no ta wòrdu respetá den den sierto maneranan, e ora ei bo ta bai haya bo ku e hendenan pará aki for nan rabiá, manera nan ta bisa. I kuantu tempu boso tin ta purbando di negoshá? Si, no, nos a kuminsá negoshá enkele promé ku fakansi skol kaba i segun bo bisa segun mi ta den mei nos a kuminsá i awoki nos ta te na sèptèmber. Nos a hasta tuma un pauze den vakantie school pasobra tur hende mester bai vakantie men ta bisa pero nos ta sinti ku e willingness pasobra e punto aki ku mi a papia ku bo nos nos tin dos bia of tres den reunion ku nan no kier hasi kambio den dje i esei mi ta mi ta sinti un tiki fastioso pasobra mi ta kere e motivashon i sigur un kompania ku hasi ochenta aña ku ta na Aruba na e momentonan aki ta ta grandi pasobra hopi kompania ta kumpra for nan i i e miembronan sa ku ey tin Tin kosnan ta move i dikon bo no por duna e rèspèt? Ora bo ta papia e rèspèt ta duna nan oumento sin lubidá kos di bida ta haltu. Oke, kos di bida, oke, cost of living no, pero poder di kompra ta haltu dor ku kos di bida subi asina haltu i nan no kier komprondé pasobra kos di bida subi pero salarionan no a subi. E ora bo ta bai haya bo ku ora nos a splika esei nan ta bisa no, pasobra bo ke ta riba papel e no ta e no ta. Nan ta insistí di no kooperá i. Nan ta insistí pa pa no no kooperá, pero mi ta bolbe bisa tur, poder di kompra no tin un sifra p'e. Kosto di bida tin un sifra p'e. Poder di kompra no. Poder di kompra bo ta sintié den bo kartera. I esei mi ta bisa nan ku e gevoel ku e hende ta sinti ku poder di kompra, na e momento ku bo bai kumpra un garoshi na kualker supermerkado, temponan ya bo ta kumpra e doshen florin, awor ku e meun garoshi ta kuatshen florin. I esei e hendenan ta sinti i nan no kier komprondé e mensahe. Mas o menos kuantu trahadó tin aki for ku i kuantu ora bosonan ta bai keda aki for? Sí, si nos tin un trinta nen, un trinta nen ongeveer. E bedoeling no ta pa nos keda largo. Na prome na prome instante mi kier informá i esei ta pasa djis ku mi ta informá e trahadónan over di e reunion kon el a bai, pero gerensia a sali pafó manera instigá nan un tiki pa bai paden bèk i ora no, ora nos ta switch ku el a bira protesta di biaha. Ke men nos ta bai keda, mi ta kere por ta te bai nuebe ora. Pero no tin mas motibo di negosiashon awe mes ainda of kon? No, awor ki nan a bin bisa nos ku nan ta willing pa pa kombersá un rato, pero mi a bisa nan wak, mi ta warda mi hendenan yega di FTA tambe, i awor e ora ku nos mi kabi splika e hendenan, pasobra esei ta importante pa e hendenan wòrdu spliká, despues mi ta bai sinta ku nan si e ora ei nan ke nan ke tende ainda. I tur kos ta depende di negosiashon logikamente pa nan bai bèk paden of kon? No, manera mi ta bisa e dor ku el a bira un protesta, manera ku mi bisa nuebe ora nos ta bai pasobra ya no ta kalor tambe, pero importante ta pa es nan sa ku e miembronan ta pará tras di loke nos ta papia akinan. I tur hende mi ta kere esaki ta pa tur kompania sa ku e rèspèt pa e trahadornan ta importante. Sin lubidá djespe hende ku ta bin traha sin motivashon pasobra tur hende kier un oumento, mi ta komprendé por ta grandi, chikito kon por ta. Pero e mester ta, e mester demostrá si komo rèspèt. I balorá nan trato. I balorá sigur sigur. Esei ta e promé e promé punto di e kokinan. Bon, i manera nos ta mirando mayoria di trahadornan ta aki for, esei ke men outomátikamente nan ta pará tras di e sindikato. Si, eigenlik nan a wòrdu mandá informashon ayera pa pa rekordá nan ku normalmente kada protesta ta un no work no pay. Esei mi ta komprondé, esei tur hende sa, den lei ta poní. Pero pa bo sa ku despues di e loke nan awor a bisa, tin ora bo tin ku hasi un sakrifisio pa bo bai mas dilanti. I esei miembronan ki bo ta wak ku nan no tin problema ku esei, pasobra nan ta buska nan derecho. Nan ta buskando nan derecho, esei ta loke e sindikalista di FTA a mustra nos durante un entrevista ku nos tabata tin nos koleganan einan na Aruba. Foi trempan kaba awe djabièrna despues ku e trahadónan a pone trabou abou. Aruba no ta solamente na Martijn Trading tin un malkontentu, tambe na FFD. Tambe tin un malcontento. Einan tambe trahadónan a disidí di sali un poko rabiá awe pa protestá den karedanan di oranan trempan di mainta despues ku nan a yega trabou. E motibu ta ku tin sierto kambio. Ta papia di rulering ku tin sin notifiká e trahadónan ku ta afiliá na sindikato sepa i naturalmente despues ku esei a sosodé Nan a aparentemente nan no a keda contento cu nan no ta avisa nan di cambionan cu gerencia ta haci, cu si nan tin e poder pa hacié si of no, pa nos nos no sa, pero si e trahadornan no ta contento, nan a dicidi di sali bin afo protesta, bandona trabou, ke men no traha, nan a bin trabou, nan no a traha, pero si nan a avisá nan sindikato ku ta sepa den e kaso aki ariba loke ta nan malkontento i naturalmente sepa tambe a bai na e sitio pa sostené trahadónan i tambe trata na atendé ku esnan ku ta manehá FFD pa mira kon por yega na un solushon pa e kambionan ku tin i e malkontento ku ta reina serka e trahadónan. E ta asina ku antayera laat, mi tin ku bisa, i si nos wak e komunikashon via mail e di parti di FFD nan lo a manda informá e trahadornan aki, ku por sierto a tuma nota te ku un dia despues, na unda nan ta informá nan ku di entrante e awe nan lo bai traha a base di un rulering systeem na unda ku. Si un trahadó, por ehèmpel, tabata traha na na Winston, di ripiente e ta bai hei awor tin ku bai traha na Jolavest. E forma di di informá trahadónan i atendé ku e trahadónan aki ta lokual ku a krea e kaba ku e frustrashon ku ta reinando kaba i el a hasi yorinan ku sepa lo mester a yama un reunion urgente pa skucha kiko ta nan posishon, kiko ta nan pensamentu. Aunke asina mes nos a informá e e direktiva kaba. Ku e forma di trata trahadornan aki no ta korekto. Trahadornan ta konsiente ku nan tin ku traha i nan ta bai nan lugar di trabou, pero bo no ta i nan ta plania nan bida tambe rònt di esei. I no por ta asina ku di un dia pa otro bisa no awor kinan bo ta bai traha na un otro lugar. Mi tin ku bisa si ku dia dies di sèptèmber nos ta tin un reunion ku e direktiva, nan a menshoná ku ta intenshon pa bin ku un rulering systeem i komo ku e dia ei no ta tin mas tempu pa sigui ku e diskushon, a palabrá ku lo diskutí e tema aki den un otro, den un siguiente reunion. I nos ta wak, dos siman despues e reunion no a bin, pero es mas, mas peor ainda, nan a disidí di bai imponé, implementá segun nan un maneho nobo. I e maneho aki nobo tin su impakto ariba e bida di e trahadó. I esaki ta varia pa kada Kada trahadó, pasobra kada trahadó tin su sirkunstansianan ku tin ku tene kuenta kuné, si bo ta un bon dunadó di trabou en todo kaso. Awor ku gerensia ku bo ta wak e trahadónan a disidí di no traha, walkout, kiko ta nan reakshon? Bon ya, anos a informá e direktiva di e situashon aki. Nos a bisa nan tambe ku nos ke sinta na mesa pa atendé e problemátika akinan, pero ku tanten ku esaki no sosodé, Kada trahadó ta keda traha di akuerdo ku e schedule ku e tabata tin, bai bisa un dia pasá. Pasobra tin otro kosnan ku bo tin ku tene kuenta, e hendenan aki, dependiendo di e schedule na e lokalidat ku e ta, e por ta awe e por ta trahando un diferente warda ke ku unda ku bo ta mand'é awor aki nan. Dus, i asina ei nos a bisa nan tanten ku e no tin klaridat riba e tema aki, no tin akuerdo i no tin palabrashon i ku no a analisá e situashon individual di kada trahadó i su sirkunstansianan pa wak si por mes, manera nan ta bisa, bai traha na un otro lokalidat, e trahadónan aki lo keda funshoná na e lokalidat ku ta konta pa nan te ku ayer. Pero nan ta keda insistí riba e sistema di rulering si? Bon, ya wak, mi ta kere ku e. E direktiva lo por tin su argumentonan pa kual e kier esaki. Dia dies di sèptèmber el a menshoná ku el a risibí un nan a risibí un konseho. E konseho nos tur ta risibí, esei no kier men ku e ta bai funshoná i nos mester asept'é. Dus anto es pero a keda pa nos ta ta ku a keda palabrá ku dia die ku dia dies di sèptèmber ku nos lo bai atendé ku e tema aki den un reunion i no e forma aki di simplemente implementá un maneho nobo ku deskonosí pa tur hende i manera ta bisa di e forma aki faltando rèspèt na trahadónan i tambe na e akuerdo ku nos tin komo sindikato. Si esaki no sosede manera stipulá lo bai tuma paso. Sí, naturalmente. Si no bin manera ta bisa kambio di aktitut, si ta eksistí pa simplemente implementá i dikta i imponé riba trahadónan, lo por spera akshonnan mas severo, sí. Esei ta pues palabranan di Magali Brito ku ta e sekretario general di SEPA durante ku e tabata presente ora ku e trahadónan di FFD a bandoná trabou pa motibu di malkontento ku tin di aber ku e asuntu di rulering sin notifiká òf sin deliberá aparentemente ku e trahadónan ku ta miembro tambe di SEPA. Nan menti un malkontentenan Nan ta buska manera di atendé ku e situashon aki. Mientras tanto nos ta na Hulanda manera ya kaba ta konosí i e momentonan aki nos a invitá entre otro Robert Candelaria ku ta e persona ku ta e man drechi di e Prome Minister Mike Eman pasobra e ta asistí e reunionnan ku Prome Minister Mike Eman ta atendiendo. Na kada reunion señor Robert Candelaria ta sinta banda di Prome Minister pa atendé e reunionnan aki i naturalmente asina tambe ku yendo mas konfiansa tambe ku esnan na Hulanda pa sigui traha ariba loke ta e relashon i tur reunion a kaba bon esei ta importante. Señor Candelaria un felis merdia ora di Aruba kinan ya kaba ta shetor di anochi pero nos kier a kombersá ku bo rato te kier ta un apart ku bo ta Bo ta bo tin un bon funshon na Aruba pa loke ta kuerpo polisial, pero awor bo ta tambe man drechi di e gobernashon, di prome minister, i esaki ta eksperensianan tambe grandi pa bo i tur ta bon pasa for di bo kon ta bayendo ku e reunionnan. Akinan mirando ku den kada reunion bo ta sinta na man drechi di prome minister. Sí, un bon tardi na kada persona ku ta siguiendo nos. Manera bo a bisa e no ta drai rònt di nos, pero e ta un honor grandi di por representá i sirbi bo pais dje forma aki. Den e último dianan ku a pasa nos a bishitá diferente polítikonan for di lidernan di partidonan, pero tambe hendenan awor aki den funshonnan ehekutivo di gobièrnu te den nivelnan di mas haltu. di e prome minister y diferente di su colega ministernan, staatssecretarissen y bo ta mira cu tur caminda cu e delegacion di Aruba bin cu e prome minister encabezando esaki, e recepcion tabata tremendo. Nan ta ricibi brasa abri, bo ta mira cu tin un sintimento hopi positivo awor aki pa cu Aruba na Hulanda y esey ta algo cu mi ta kere ta bon pa Aruba Hasi bon uso di esaki pa nos por sigui traha riba e kolaborashon ku tin entre di Aruba i Hulanda. Banda di m'a bisa m'a bisa lidernan polítiko i ehekutivonan polítiko tambe papia ku otro instansianan, por ehèmpel ku Universidat di Wageningen, a papia ku Economisch Bureau di Amsterdam, a papia ku diferente otro empresanan, institutonan ku òf ta trahando ku Aruba kaba òf ta interesá pa bin traha ku Aruba i kada un ku por duna nan kolaborashon na nan propio manera. Pero nos a kere ku e sakinan ta bai krea diferente oportunidatnan pa Aruba. Bo ta mira tambe manera Schiphol ku resientemente a disidí di bin bèk i sigui nan kolaborashonnan, ban bisa trahamentu huntu ku Aruba i asina bo ta mira ku e balor agregá ku Aruba tin den Reino i banda robes ta hopi grandi. Bo ta mira e kompromiso ku e gobièrnu hulandes tin pa ku e seguridat, pero tambe pa ku diferente otro áreanan di pais Aruba ta hopi grandi. I esaki ta algu mi ta kere ta den un ola positivo ora ku Aruba ta den dje. Bo ta sinti ku e kosnan a bai bon e último dos simannan aki? Sí, e tabata, bo a bisa. Mi ta kere bo pasa bisa mas ku bon, pasobra tabata tin di e kosnan ku bo ta planifiká, prepará adelantá, pero tambe e atenshon adishonal ku a bini, e kalor ku tabata tin den e resepshon tur kaminda, tabata algu ku mi ta kere ta hopi apresiá i balorá, i tur esaki ta na benefisio di pais Aruba awor aki. Esei ta pues señor Robert Candelaria cu ta e secretario general di e gobierno di Aruba, den e caso aki man drechi di Prome Minister, ta combersa cu nos y splica nos con a bay cu loke tabata ta e reunionnan aki na Hulanda, dos siman largo di basta reunion. Awor aki mes nan a caba di yega for di Amsterdam caminda tin otro reunionnan tambe. Fo'i mainta trempan nan tabata den Rijksministerraad tambe pa atende reunionnan tambe cu tin di haber cu geschillenregeling, asunto di Rijkswet, tur esakinan. Y awor aki nos invita nan pa nan tei hunto cu nos un rato pa nos papia cu nan y asina haya un bista completo con tur cos a cana. Danki señor Candelaria pa e informacionnan aki. Tambe nos a invita Prome Minister Mike Eman pa asina e tambe combersa cu nos un rato y duna nos algun informacion con a bay e dianan aki, pero nos a trata di bay. Con a bay? Bon, danki, bon, danki. Bo tin mi cansa. Bo tin mi cansa pasobra bo agendanan ta pisa y caminda nos tin cu adapta. Aruba nos ta traha, no? Aruba nos ta traha. Nos tin cu adapta nos mes na bo agenda tur bia. Ke men e chens pa drumi ta poco, pero nos t'ey. Esey ta importante. Nos ta drumi den avion mañan cabes pa Aruba. Pero laga nos combersa un rato cu señor Eman pa asina nos tende for di dje pa cuminsa awe riba un dje temanan cu ta di interes ta e asunto su presencia den Rijksministerraad caminda cu Prome Minister hasta hiba palabra awe y mi a scucha palabranan di entre otro e dos minister plenipotenciario tanto di Corsou como Sint Maarten, señor Carls Manuel y tambe señora Gracita Arrindell cu tambe a nos a entrevista nan aki rato nos tin pas'é, pero prome k'esei nos tin papia cu Prome Minister mes Mike Eman caminda e ta bay splica un rato ariba loke ta e reunionnan cu e tabata tin. Laga nos cuminsa ariba e resultado awe di Rijksministerraad caminda No ta normal tur ora cu tin un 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 prome minister di Aruba, semper ta e hefmen, e minister plenipotenciario ta asisti den nomber di gobierno di Aruba e reunionnan aki, segun mi un be pa luna si mi no ta hera den Rijksministerraad, pero den e caso aki prome minister mes tabata tey y un dje motibonan ta tambe cu el a plantea loke tabata algo cu tin, scucha un parlamentario di mep ta kere e ta mucho conocimento di dje pero ta bisa cu ultimo diescinco aña pero cu ta bayendo ya caba pa binticinco aña cu nos ta trahando riba geschillenregeling lo ta bon pa e parlamentario di mep sa esey cu no ta diescinco aña manera mi a tende ta bisa pero binticinco aña atras caba e lucha ki ta hibando y foi diferente parlamentario y awe nos ta Ku Prome Minister ku a plantea e parti final i si mi no ta hera asta e ya kaba el a Prome Minister a presente den nomber segun mi di Parlamento di Aruba ku ya kaba tene kla ku mi na awor el a presente den Rijksministerraad ku ta e gobernashon kompleto di Hulanda i awor nos a tende kon a bai i señor Eman kon a bai awe ku Rijksministerraad. Awe ta un dia historico Speed pasobra un lucha en berdad ku a wòrdu hibá durante mas di bintisinku aña, kaminda ku nos por kòrda den esaki e personahenan manera señor Duque Cruz ku hopi aña a hiba e lucha den parlamento den lokual antes ta yama Parlementaire Contactplan, kaminda ku señor Duque Cruz komo lider di frakshon di avp na hopi okashon a hiba e debate bou di e título e tempu ei di Democratisch Deficit. Esei ke men ku sierto desishonnan ta wòrdu tumá ku tin efekto riba Aruba, pero Aruba no tin sufisiente influensia ariba e desishonnan aki i tampoko tin e kaminda pa kana ora ku tin un diferensia di opinion di interpretashon. E pensamentu aki di trese pa Aruba, trese pa Kòrsou i Sint Maarten e oportunidat ku ora ku tin un diferensia di opinion ariba interpretashon di statut ku nos tin un avenida pa kana i nos tin un forum pa bai akudí na dje ku ta independiente. Den artíkulo 12 di statut ta bisa ku bo por bai den apelashon n'e propio Rijksministerraad, pero nos sa ku e propio Rijksministerraad ei ta e mesun kantidat di mayoria di ministernan hulandes i nunka praktikamente e desishon ku a wòrdu tumá den Rijksministerraad den e proseso di apelashon aki tabata wòrdu kambiá. P'esei Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a sinti e nesesidat pa bin ku un kambio kaminda ku ta pone. Entre otro na tabata tin un proposicion di amienda riba statuut articulo 12 A cu tabata ta un proposicion e tempo ey di señor Boshy Wever y señor Adi Thijssen. P'esey mi ta ripiti e nombernan aki pasobra en berdad awe mi tabatin e honor di ta e prome minister cu a wordo delega pa gobierno di Aruba a base di un peticion di Parlamento di Aruba pa entrega e Rijkswet pa locual ta trata e geschillenregeling, pero e lucha pa esaki a wordo hiba den transcurso di hopi aña y diferente personahe di diferente signatura politico a hunga un rol hopi grandi den esaki. Den esaki mi tin cu menciona e mocion tambe e tempo ey di señor Juan David Eruskin hunto cu señor Rene Herdey cu tambe A pasa den Tweede Kamer e tempo ei ku a bisa ku mester bin un forum, un instituto kaminda ku nos por bai apelá na momento ku tin un diferensia di opinion ariba interpretashon di statuut. I den e moshon aki señor Eroskin i señor Herdey a pone ku tin tres elemento ku mester tin den un geschillenregeling i nan a menshoná un instituto independiente, uno manera. E por ta Hoge Raad, e por ta Raad van State ku tin un afdeling di rechtspraak i tambe ku e desishon mester ta un bindend i tambe ku esaki ta algu ku mester wòrdu hasí den spiritu di tur e stipulashonnan i e toelichting di statuut i ora bo kohe e kombinashon aki di e lucha ku a wòrdu hibá. Durante añanan dor di diferente lidernan di fraccion di di avp, di mep, despues a pone e lucha aki den contexto di proposicionnan concreto caminda cu a bin cu e amienda di Wever y Thijssen, despues a bin e mocion cu a pasa den Tweede Kamer di Eroskin y señor Herdey. Tabatin añanan di sosten pa e pensamento aki documenta. Substancia door di señor Mito Cruz y asina bo ta mira cu un trayecto largo cu awor hiba y por ta esaki ta un di e leccionnan cu nos por saca for di e proceso aki ta ora nos pone nos esfuerzonan conhunto kita nos diferencianan politico con nos por cana un curso. Meskos ku a kana e kurso pa e tempu ei nos a haña outonomia den añanan sinkuenta kaminda Aruba a haña su bestuurscollege, Aruba a haña su eilandsraad, despues a hiba un lucha konhunto ku nos a haña nos staatsaparte. Mi ta kere awe ku e Rijkswet aki a keda entregá. Mi sinti mi sumamente honrá di por a hasi esaki den nòmber di pais Aruba, pero den nòmber tambe di Kòrsou i Sint Maarten, pasobra tur tres parlamento a aprobá e konsepto di Rijkswet aki, ku ta bai pone den proseso awo un lei hopi importante ku no a pasa ainda, awo e ta kuminsá kana, e ta bai kana su kaminda pa Raad van State, e ta bin bèk pa e parlamentonan pa nan por duna nan pensamentu riba esaki. Nos ta spera ku di parti di Hulanda no bin hopi kambio pasobra nos por spera un tiki loke nan yama push back di Hulanda pasobra lokual e Rijkswet aki ta bisa ta ku ora Raad van State duna su opinion e ta un bindende oordeel. Ke men e gobierno holandes no tin kaminda pa bisa ku e ta un advis, pero e ta un bindende oordeel. Esei ke men ku si Raad van State bisa Aruba of Kòrsou, Sint Maarten ta tin rason ku un desishon ku a wòrdu tumá den Ministerraad, Rijksministerraad no ta kuadra ku statuut, E ora ei Raad van State bisa ku nos tin rason, e ora e gobierno holandes tin ku kambia of Rijksministerraad tin ku kambia su posishon. Algu ku ta bai duna nos en todo kaso protekshon na momento ku por tin diferensia di opinion di interpretashon di statuut ku nos por tin rason i hopi biaha nos no ta haña rason i lokual ta bunita awe. E Rijksministerraad naturalmente no a vota riba esaki pasobra e ta kana su proseso, pero mi a sinti si un sentido di respet kon nos a kana e kaminda aki i un sentido di respet tambe kon nos a presenta esaki awe komo un punto ku mi a enfatisa ku e tema aki ta asina importante no solamente ku tin un forum kaminda ku nos por haña nos rason ora nos tin nos rason, pero ku e ta tambe un forum ku por bai aliviá Reino Holandes di hopi karga di diferensianan di opinion. Kiko ta pasa ora ku un insidente tuma lugá? ku Reino Hulandes, Rijksministerraad, tuma un desishon ku ta empugna na nos pareser ku statuut, hopi biaha ta keda hopi aña un karga di diferensia di opinion ku ta afektá negativamente e relashonnan den Reino. Hopi biaha e sientífikonan ta papia di scheurende banden òf knellende banden pasobra e relashonnan ta primi Pa e motibu aki, si bo tin un forum ku lo bira den e kaso aki, si e Rijkswet aki pasa, lo ta Raad van State. Di momento ku bo a pone e apelashon kana na Raad van State, bo por sigui ku e relashon normal en espera di kiko e resultado di Raad van State ta i bo ta kita asina un karga fastioso Ariba e relashonnan den Reino i hustamente te relashonnan aki ta lokual nos ke fortifiká, mehorá, enfatisá oportunidatnan komun ku nos tin. Awor, e kuantu por dura pa e kos keda kla, señor Reyman? Awor ta bai Raad van State, lógikamente e no tin término den kuantu tempu Raad van State tin ku tuma su desishon. Nos a bishitá Raad van State kaba i nos a toka e tema aki i nos ta mira ku nan ta den espera Ku hopi interes pa kuminsá trata e Rijkswet aki. Ke men nos ta hopi konfiá ku esaki no lo dura hopi largu. Ke men e lo bai man den man ku e Rijkswet e ora i kon kiko nan mes ta pensa, kiko ta e gevoelens, kiko ta e sentimentunan di di por ehèmpel di e gobièrnu hulandes ariba e Rijkswet ora ku ta bin mará tambe kisas den sierto forma ku e geschilregeling. Locual nos a sinti cu ta biba den gobierno Holandes, nan no a bisa esaki oficialmente, pero den wandelgangen bo ta sinti cu nan ke haci un distincion entre dos decision cu Rijksminister a tuma. Nos no ta haciendo e distincion ey, nos ta bisa tur decision cu Rijksminister a tuma cu nos ta kere cu ta empugna y cu nos ta kere cu e interpretacion di statuut no a wordo debidamente sigui, tur E desishonnan ei ku nos lo apelá na Raad van State tin un desishon ku ta bindende oordeel di Raad van State ku e Rijksministerraad tin ku tene kuenta kuné. Nos ta sinti ku den gobièrnu hulandes lo por eventualmente bai di akuerdo ku e pensamentu ku si e disputa ta un interpretashon di e artíkulo di statuut e ora ei Nan lo akseptá un bindende oordeel di parti di Raad van State, pero nan lo ke hasi un desishon entre kiko ta un bestuurlijke besluit, men unda ku no nesesariamente ta un besluit basá riba interpretashon di un artíkulo di statuut, pero un desishon ku Rijksministerraad ta tuma evaluando gobernashon, evaluando kualkier aspekto di gobernashon. I ku einanan nan lo tin e libertat pa sin haña un, nan ta bisa e ora ei, nan lo kier un konseho, un konseho pisá di Raad van State ku posiblemente nan por tene kuenta kuné, pero nan kier un espasio pa por desviá di esei si en kaso ku nan ta sinti ku tòg nan tin rason. Nos lógikamente no lo kier esei, pero nos lo mira. Finalmente kiko ta e posishon di gobièrnu hulandes ora ku e lei aki yega tambe den Tweede Kamer? Awo ami ta mi ta asumí òf mi sa den pasado mi ta sinti ku tur kuater parlamento den Reino tabata di akuerdo ku e geschilregeling ta tin steun hasta di Tweede Kamer ta gobièrnu hulandes no tabata tabata pusha pa esaki no bai dor. Tur kuater parlamento na diferente okashon den historia a ekspresá nan mes na fabor di un geschillenregeling. Unda ku por tin diferensia di opinion ta kon leu e geschillenregeling aki por bai. Lokual nos a entregá awe ta unu ku ta bai hopi leu, unu kaminda ku praktikamente tur desishon ku wòrdu tumá den Rijksministerraad ku na nos Opinion, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten ta en pugna ku interpretashon di statut. Na e momento ei nos ta bai Raad van State. Raad van State por duna nos rason den un bindende oordeel ku Rijksminister a tin ku kambia su opinion. I den parti di e parlamentarionan hulandes tin ku ta bai di akuerdo ku tempu nos a mira esei, tambe ku e bisa e strekking aki. Pero tin di nan no ta di akuerdo ku e strekking aki i lo kier un divishon entre lokual ta konsiderá un bestuurlijke besluit i un besluit ku literalmente por wòrdu getoetst na e statuut. Pero awe e ambiente ku mi sinti den Rijksministerraad. Ta uno toch di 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 respet cu nos a yega e punto aki y cu lo duna e caminda di cana aki cu tur e e formalidad cu e merece y tur e atencion cu e merece y nos lo mira tin eleccion 29 di october por bin un gobierno nobo na Hulanda ta bin un constelacion di parlamento nobo tur esey Ta bai tin influencia ariba finalmente con e ley aki lo yega den su ultimo bachi na e parlamentonan y con leu nos por haya un gobierno Holandes y un parlamento Holandes na fabor di e Rijkswet aki. Probablemente nos lo tin den futuro cercano un geschillenregeling con kico su envergadura ta bay ta, e ta bay ta exactamente locual nos a entrega awe of no, esey ta un lucha cu nos tin cu hiba ainda. Pa hendenan cu kisas lo ta lo ta bon pa nan comprende cu e geschillenregeling aki ta pa tin un trato igual den Reino entre e cuatro paisnan. Sigur, pasobra Na e momentonan aki tin un appelprocedure cu ora cu Rijksministerraad tuma un decision cu e gevolmachtigde minister despues cu e decision word tuma y ta sinti cu e decision aki ta in pugna cu e statuut su interpretacion e ta bay den appel den e mesun Rijksministerraad ey tin un schorsing y nan ta bay beoordeel e ora ey e apelacion. Historicamente practicamente casi nunca Algun bes, rara bes, tabata tin ku e opinion a wòrdu kambiá, pero mayoria bes e opinion ta keda meskos, ke men ku e forma di apelashon aki no ta unu hustu. I p'esei e lucha semper pa un geschillenregeling kaminda ku e apelashon no ta wòrdu hasi na e mesun Rijksministerraad ku a tuma e desishon, pero na un instansia independiente y den esey historicamente tabata tin pensamiento sea que ta Hoge Raad of e ta Raad van State, den e Rijkswet aki cu tanto a worde aproba door di Parlamento di Corsou, Sint Maarten y di Aruba ta pone e proceso aki den man di Raad van State. Manera bo sa Raad van State ta mesco Raad van Advies di Aruba. E tin e organo di konseho, pero banda di e organo di konseho e tin un organo di rechtspraak, unu ku siudadanonan di Hulanda tambe ora ku tin bestuurlijke besluiten ku nan kier bai apelá na dje ta hasi un verzoek na e instansia aki di rechtspraak di Raad van State. Si Speed por kòrda. E caso caminda cu nos colega Sievinger e tempo ey y mi persona asesora pa señor Mito Cruz a pidi pa vota pa Parlamento Europeo. Ora cu nos a worde nenga esey, nos ta anticipa esey tambe pasobra den e ley e no ta permiti si bo no a biba dies aña, pero nos ta mira Ku tur e análisisnan hurídiko ku señor Mito Cruz a hasi e tempu ei tambe ku e lei di Hulanda tabata un lei ku ta diskriminá nos komo siudadanonan hulandes, europeo, ku mester por tin e mesun derecho di vota pa Parlamento Europeo i ora ku nos a wòrdu nengá e derecho di voto nos a bai den apelashon na Raad van State i Raad van State e momento ei a tuma e desishon ku esaki ta algu ku mester bai Europese Hof pa Europese Hof husga e lokual nos a solisitá p'e e tempu ei i nos a bai Europese Hof representá e tempu ei pa señor Mito Cruz i nos a gana e kaso ei i Por cierto, e dianan aki nos a conoce e mesun ambiente cu nos a conoce e tempo ey cu ora cu nos a gana e caso, Hulanda mester a haci un cambio den e ley y e momento ey nos a worde invita pa ta den e sala di Tweede Kamer. Tur e lidernan di fraccion a duna credito na e lucha cu nos a hiba y mi tin cu bisa e biaha mi a worde recorda Di e momento ei tambe ku mi tabata sintá huntu ku señor Mito Cruz i kolega Benny Sievinger den e sala ei, e bia aki sintá den e sala ei ora ku e presidente di parlamento a habri e reunion i el a lesa un un gedicht ku mi a prepará p'e pasobra mi ta vòlg e reunionnan di Tweede Kamer i Durante e apertura di tur reunion grandi e ta lesa semper un poesia y e ta trece toch un ambiente poco mas caluroso den e sala di debate aki y e bia aki. El a sorprendé nos ku el a disidí di lesa e gedicht aki i henter Tweede Kamer a duna un aplauso manera nan ta dun'é, nan ta bati riba e mesa i un sintido grandi di sosten pa Aruba. I mi por a sinti tur e dianan ki ku a kana bishitá tur e miembronan di e gabinete, di staatssecretarisnan, ministernan, parlamentarionan, tur ta rekordá e momento aki. I komo minister di kultura esaki ta fortifiká e pensamentu ku tin biaha bo por presentá hopi ponensianan, bo por dokumentá ku hopi rapòrtnan, pero mira kon tin bes músika òf deporte i den e kaso aki un gedicht, un poesia por a hasi ku henter e Tweede Kamer a sinti un momento di afekshon profundo pa Aruba i un atmirashon pa nos pais. I esei sigur ta bisa bo tambe e forsa di kultura. Esei ta Prome Minister papiando riba loke ta e geschilregeling i algun tema importante ku ta toka nos. Nos no ta kla ku Prome Minister pasobra nos tin mas pregunta pa hasi na su persona, pero si loke mi kier a trese ta ku na momento ku nos tabata na e Ministerio di Asuntunan General kaminda ku e reunionnan tur minister di Hulanda tabata tei, e sekretarionan di estado di Hulanda tambe ta tei, staatssecretarisnan ta tei i diferente otro riba nivel haltu di politica ta forma parti di e Rijksministerraad den cual tambe Prome Minister Mike Eman ta tei, tabata tei tambe Carls Manuel. Carls Manuel, coleganan prepare pa mi, Carls Manuel ta e e hefmen, e minister plenipotenciario aki na Hulanda, ta di Corsou, e ta di e e gabinete di Corsou aki na Hulanda. Nos a logra tambe entrevist'é un rato pa asina scucha for di dje ora cu el a sali for di Rijksministerraad kico tabata e puntonan ku p'e tabata di interes na momento ku el a asistí e reunion di Rijksministerraad awe djabièrna den oranan di mainta na Hulanda. Ora ku el a sali nos a aserk'é, nos a papia kuné i esaki ta loke el a deklará di e reunion aki. Tur tema di ku di Rijksministerraad tin raakvlak ku nos, pero den e kuadro aki e Rijkswet tabata hopi interesante porque geschillenregeling ku nan kier a trese riba mesa. Maya e e presentashon di minister di Aruba e loke el a lesa dilanti pa e parti introdukshon pa e geschillenregeling hopi bon trese. Anto nos ta spera ku e tin ku kana su kaminda ora ki natural anto ku e por logra yega su meta. Ami a hasi pregunta tambe tokante di e situashon di Merka ku Venezuela kual ta hopi pegá ku nos i puntra tambe kon ta pará pa loke ta trata nos seguridat. Ki kontesta señora Manuel haya? Ku nos seguridat ta di atenshon i e ta sigurá. Te ainda no ta mira un dreiging ku ta bisa hey tene boso tin ku paga tinu pero nan si ta monitoriá ku konstantemente si algu pasa. Nan ta parat, pero nan no ta mirando awor aki ningun aanleiding pa bisa cu tin algo of cu lo bay tin algo. Esey nan no ta mirando. Pero nos di mes ta sigui puntra y keda puntra den semana mi ta keda app y mi ta keda mail pasobra bo no sa nunca kico pasa enton nos mester ta prepara. Mi sa si bo ta abri mas corto. E gobierno di Corsou ta bezig cu un pakete pa atrae estudiantenan di Union di Corsou na Hulanda pa bay bek pais Corsou. Exacto. Bo conta un poco di e pakete aki ta manera pa un incentiva? Sí, tin insentivanan ku nos ta trese awor aki pa nos hóbennan por bin bèk. Por ehèmpel, bo ta haña un bepaalde bedrag pa bo por paga bo kas. Tin henter un lista di kos ku ta pará riba nos site di gobièrnu punt cw. Tambe pa nos por haña nos studiante bèk ta hopi, hopi nesesario pa nos por haña nan bèk. I nos ta ei tambe durante Fretbeurs, kual tambe nos ta bai duna informashon i nos tin un aktividat ku nos ta bai organisá segun mi no ta erá dia 20 di òktober ku nos studiantenan por bini tambe pa nos kòmbersá. Dikon tin biaha no tin interes pa nan bai bèk? Nos eksperensia ki nan ta hopi bia e sèn, e salaris, e estadia, nan no tin kas pa nan por pagabel pa nan por keda na dje, pero tambe ku hopi ta forma nan bida ki nan, sea nan ta kasa, sea nan tin frei, sea nan ta traha un yu òf nan tin un trabou. Anto naturalmente bo no ta bai laga tur kos bai pa bo bai riba algu ku ta bai paga bo ménos, ku bo por paga bo bo debe di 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 studiefinanciering. Dus ta kosnan ku nos ta tene kuenta kuné. Ami a papia ku duo akinan na Hulanda i tambe minister di Onderwijs den pasado pa wak kon nos por. Liger hasi e parti di studiefinanciering ei si nos por bahel un tiki. Maske ta duna un kwijtschelding pa loke ta trata un bepaalde porciento di e debe ku nan ta haña pa nan por bai bek. Naturalmente esei ta un kombersashon ku ta bai tuma su tempu. Ya, bo sa hasta duna manera un autolening maripará? Eksaktamente, tambe bo por haña un autolening tambe pa bo por haña bo auto. Dus nos ta purba di tur manera pa nos haña nos studiantenan binnen de kaders. Esei ta pues palabranan di Carls Manuel, Carls Manuel ku ta e minister plenipotenciario di Kòrsou aki na Hulanda despues ku el a kaba di sali for di e Rijksministerraad na Hulanda. Un di e otro personanan ku tambe ta forma parti di e Rijksministerraad manera ya kaba mi a bisa un rato pasá ta Gracita Arrindell. E ta e hefmen di Sint Maarten, stashoná aki na Hulanda. Nos a logra kombersá kuné tambe i naturalmente el a skucha tambe ku masha atenshon loke tabata e diskurso di Prome Minister di Aruba na momento ku a presentá e asuntu di geselregeling den e sala unda ku e Rijksministerraad tabata tumando lugar i señor Prome Minister Mike Eman a hiba su diskurso ku a kapta atenshon tambe di e hefmen di Sint Maarten. Inderdaad, premier di Aruba a tuma palabra pa splica e situacion historico di e geschillenregeling. Anto e geschillenregeling ta algo cu e parlamentonan tabata debata di dje echt hopi hopi aña. Dus esaki ta echt un bon momento y namens Sint Maarten nos ta hopi contento cu premier Eman tabata akinan pa duna bos na e importancia di e caminda nos ta yega awor aki den e proceso di aprobacion di e geschillenregeling. Señora, bos nan a acepta e Rijkswet caba, corecto? No, no, no ta acepta, no, no, no. Bos ta bezig cu neli, kico bos nan ta pensa riba esaki? Con ta, kico ta e beneficionan? Bos nan ta Kon bo sta deal kuné aya na Sint Maarten, bo e gobièrnu di ku ta na man? Wèl, pa kuminsá, Parlamento di Sint Maarten ya a aprobá e e proseso aki kaba. Entonces, si, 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 esei ta hopi importante. Pero ta p'esei mes Premier Eman por a papia, por a duna palabra namens namens tur e parlamentonan. Esei tabata hopi importante pa mustra e e support. pa e geschillenregeling aki. Dus sowieso inderdaad tin ku sigui ku henter e proseso, pero nos no ta mira niun problema pa stop e proseso awor aki. Manera mi a bisa adelanta a tuma hopi aña pa nos por a yega na e proseso aki, anto e geschillenregeling, pero e proseso di e geschillenregeling i awor aki e otro institutonan tin ku tin ku duna nan Input, Ministerraad tin ku duna nan input, Raad van State tin ku duna nan input, anto asina nos hasi e siklos, pero atrobe pa yega na e momento aki tabata ègt hopi importante. Anto mi ta kontentu di ta parti di e momento históriko aki den Rijksministerraad den presensia di Premier di Aruba. Sí. Señora, awor pa loke ta e Rijkswet, kon Sint Maarten ku ya Parlamento a aprobá e Rijkswet, Kon bosnan lo benefisiá di djele? E ta algu bon pa bosnan? E ta bon pa tur hende. E ta bon pa tur hende. E ta bai trese trankilidat pa ora tin un gesel, ora tin un problema ku e instituto aki ta boga, ta duna nan nan posishon over di dje. Anto that's it. Ora no tin niun baimentu bai bek, back and forth, over ta ken tin rason of ken no tin rason. Dus den e henter proceso di besluitvormingsproces, e decision making process, ora tin un geschil, ora tin un problema entre di e cuatro paisnan, tin un un instrumento cu ta dicidi over di esey, anto that's it. Anto nos hopi contento cu nos yega na e momento aki. E palabranan di señora Gracita Arendel Aruba, e ta e hefmen di Sint Maarten papiando cu nos, treciendo informacionnan pa e comunidad completo ora cu e tambe asisti e reunion awe den ora di mainta. Nos ta bay sigui combersa cu Prome Minister Mike Eman. Señor Eman tin otro temanan di interes tambe cu a capta nos atencion. Un di nan ta un reunion cu bo tabata tin, señor Eman, cu entre otro e gruponan cu kisas. tambe ta forma parti di un futuro desmantelashon i tambe saneamentu di loke tin ariba e área di refineria. I mi ta kere ku bo stan ta buskando manera pa profeshonalmente, naturalmente ku konosementu mas amplio kisas ki nan, pero ku nos hendenan envolví pa desmantelá refineria, sania e área aki pa finalmente pone lora bèk. Pasobra awor ki ta paralisá pa basta aña, pa mas ku un dékada kaba. Kon a bai ku esaki? Wèl, nos ta sumamente kontentu ku nos a haña un resepshon hopi ku hopi atenshon di e sekretaris general di Ekonomische Zaken, kolega Geoffrey Wever, ya pa medio di e proseso di e landspakket a pidi yudansa di Hulanda pa lokual ta trata tantu e proseso di desmantelashon pero tambe e proseso pa nos por saka un destaho públiko un sierto momento kaminda ku nos ta buska kua ta e kompanianan i ki tipo di aktividat Nan lo kier pone riba e tereno una bes ku e tereno ta limpi i e proseso aki ta uno asina kompliká, asina difísil pero asina grandi ku nos ta kere ku nos mester wòrdu asesorá na e nivel di mas haltu ku tin pa e proseso ta transparente pero ku e eskohensianan ku nos hasi kon bo ta diliñá un un terms of reference, un aanbesteding pa un tema asina grandi ta depende hopi tambe di konosementu previo ku bo tin den eksperensia di e tipo di prosesonan di traha un terms of reference asina. Nos ta na un punto hopi krusial, un punto, un turning point den historia di Aruba kaminda ku nos tin un moshon presentá pa Miembro di Parlamento señor Mike de Meza cu a deliña den e mocion ey dos punto cu nos tin cu cana, uno yega na desmantelacion y limpieza di e tereno y di dos ta yega na escogencia di kico ta e propositonan nobo cu nos lo bay duna na e tereno grandi, gigantesco, strategico aki pa Aruba. Mi ta kere cu por ta door di. Añanan ku tin diskushon riba e tema aki, nada no ta sosodé. Nos no ta realisá sufisientemente ku awor sí nos a yega na un punto kaminda ku oportunidatnan hopi, hopi grandi por bai habri pa Aruba. Pa nos enkaminá e kaminda aki di e forma mas profeshonal, di e forma mas transparente i mihor governance posibel, Nos tin un experiencia sumamente positivo. E tempo ey algo similar a presenta su mes cu durante casi 30 aña tawata tin discusionnan na Aruba ariba un vierbaansweg pa San Nicolas, ariba un ringweg rond di Oranjestad y nos gobierno na 2009 a drenta y dicidi cu nos ta bay hak e konopki door y den nos gobierno si E puntonan aki importante di infrastruktura ta bai wòrdu realisá. Na e momento ei mi a bai Hulanda, mi a papia ku e tempu ei minister Camille Eurlings di Rijkswaterstaat. El a pone su hendenan di biaha disponibel den un par di siman nan tabata na Aruba. Nan a deliñá pa nos kua ta e kaminda ku nos tin ku kana pa por hasi e destahonan públiko PPP. I na momento ku nan a mustra nos e kuadranan ku nos tin ku kana, Institutonan ku nos tin ku involví, nos a haña tambe di nan e asesoria di huristanan grandi di Rijkswaterstaat, dos ku a bini, i algun ekonomista tambe ku a bin yuda nos den e proseso di e aanbesteding ku ta e PPP proyektnan ku nos a hasi. I ta grasias na involvimentu di e instansia importante aki ku ta Rijkswaterstaat nos por a hasi e proseso aki den e forma di mas transparente, di mas mihor poni den konteksto di saka e mihor benefisio pa Aruba, e mihor design, e mihor finansiamentu, e mihor oferta pa lokual ta trata e mantenshon. Hopi biaha awor bo ta wak riba kaminda tin mantenshon kontinuamente ta tuma lugá. Por ta hopi di nos no ta realisá ta kere ku ta DOW òf nos ta hasiendo esaki. No, esaki ta den e kontrakt pa binti aña ku esnan ku a haña e kareteranan aki tin ku keda mantené nan pa e siguiente binti añanan. I si tin kualkier fayo den diseño e ora ei nan tin ku drecha tambe. Nos a kòrda den inisio di Wativos Boulevard tabatin inundashon riba e área. Di biaha nan a wòrdu drechá. Kiko ta e benefisio di ora bo wòrdu asesorá na e nivel aki mas haltu ku tin ta ku e tipo di proyektonan grandi aki asina ta algu komun pa un pais grandi manera Hulanda, no komun pa nos. Pa e motibu ei henter e proseso di PPP nan aki tabata algu sumamente importante ku nos a wòrdu asesorá e tempu ei dor di Rijkswaterstaat. Ku e mesun pensamentu aki Nos ta aserkando e tema di e refineria. Nos no ta kere ku un fly by night por yega, bo ta firma kuné manera ku nos a wak tabata un grupo aparentemente musikal ku nos no ta komprondé mes kon bin e gobièrnu anterior a yega na eskohé e grupo aki a kita e responsabilidat di Citgo di hasi e limpiesa òf di paga nos trese miyon florin di daño, a kore duna un grupo ku no por a realisá nada. Ora ku nos a hasi sondeo e tempu ei di kiko ta e potenshal di e grupo aki, a mustra nos ku nan no tabatin ningun eksperensia den lokual tin di aber ku refineria, kòrda di un refineria di e magnitut di Aruba. P'esei nos ta kere ku ta hopi importante ku nos por bai haña E asesoria di e Departamento di Asuntonan Economico y nan lo wak pa nos tambe areanan cu na Hulanda tambe a yega worde sania. Hulanda tabatin hopi industrianan industrial cu tabatin hopi contaminacion tambe cu durante añanan a wòrdu saneá i nan ta bai hasi e evaluashon pa nos unda tin mas ekspertisio den kon ta pone e terms of reference pa bo haña e mihor kompania ku ta desmantelá ku ta bai sanea posiblemente e área si esei ta parti tambe di e terms of reference i e di dos òf e di tres destaho públiko ku tin ku hasi ta esun di lokual nan ta yama e herbestemming di e área. Na kiko bo ta bai dediká e área aki? E área ta grandi, posiblemente tin hopi posibilidat. Papiando ku Universidat di Wageningen ta papia asta di e sistema di kasten ku no ta den tera, ke men si bo tin mes teranan ku difisilmente nos por trese nan bèk na e kondishonnan original ku nan tabata ta, pero kasten ku no ta Den e tera posiblemente tambe por ta un área einan. E otro aspekto tambe ku bo por pensa ku lo por bai den e área di refineria ta henter e proseso di recycling ku na e momentonan aki nos no tin un recycling bisa manera ku na Hulanda tin na diferente gemeente kaminda ku e sushi ta wòrdu separá, e sushi ta wòrdu dividí den partinan ku bo por eksportá. Den partinan ku por bai den un proseso ku por produsí energia. Ke men tin hopi kos ku nos lo por bai hasi i nos ke wòrdu asesorá pa e mihó hendenan. Promé ku mi a bin Hulanda mi a papia ku señor Henriquez pa dun'é tambe e palabra di sosten ku nos ta bai kana e kaminda aki huntu ku RDA buskando e asesoria mihor ku nos por haña di Hulanda. Nos tin ku kòrda. ku Hulanda pa hopi aña ta wak ku sierto preokupashon dos área hopi kontaminá ku tin uno na Aruba ku ta di tempu di Exxon di Lago i uno di di Shell na Kòrsou i pa nan tambe Hulanda hopi bes ora ku ta riba plataformanan internashonal ta wòrdu poni responsabel tambe pa e nivel di uitstoot di CO2 ku por tin, pero tambe pa e kondishonnan di medio ambiente general di partinan ku ta forma parti di Reino Holandes, ke men pa nan tambe e ta importante ku nos kana e proseso aki den e mihor forma i pa nos e ta hopi importante ku nos por tin hendenan ku Konosementu ku ora bo saka un destaho públiko asina no ta simplemente pa esun mas barata, pero bo ta sak'é pa esun ku ta duna mihó kondishonnan finansiero ekonómiko, ku tin e mihó design, ku tin e mihó kondishonnan di mantenshon i ku por tin e mihó kondishonnan di mantenshon si ta algu ku ta wòrdu konstruí riba dje i tambe pa lokual ta trata kiko ta e kosnan ku lo bo por bai hasi Ariba un área asina e ta bon pa bo trese un kompetensia ku hopi kompanianan lo partisipá pa nos por huntu ku esnan ku ta asesorá nos selektá esun mas mihó den un proseso guiá pa ekspertonan di nos pero tambe ekspertonan di Hulanda i nos a bisa e gobièrnu hulandes tambe nos sa ku tin. Haskoning tin Boskalis, nos sa ku hopi bes Hulanda ta envolví e kompanianan aki den e tipo di proyektonan aki, pero nos no ke únikamente e kompanianan, nos kier na nivel di ámtenarnan di mas haltu ku tin ku konosementu ariba e tema aki pa e kuadra ku nos ta bai hinka den otro di governance pa guia e proseso aki lo ta uno sumamente sólido i ku henter mundu por tin konfiansa den dje. Kon urgente esaki lo ta? Esei ta unu. I di dos, kiko lo hasi ku e asuntu di claim ambiental ku e gobernashon anterior a laga Citgo Getaway pasobra shen aña di refineria tur esnan ku a tuma over e ta mester a tuma e claim ambiental aki. E di sin mas di anochi pa mainta e gobierno di Evelyn Cruz a laga e claim ambiental aki disparsé den man di Citgo sin ku nan mester a paga riba treshen miyon ku ta loke ta plaka ku ta poni fei tempu di Lago mas ku shen aña atras pa asina algo sosodé nos a hasi limpiesa den di área di refineria. Esei ta unu i kon lihé lo buska manera pa aselerá pasobra e gobièrnu anterior tambe a bisa ku nan ta bai eliminá Fulekoi, basha muraya abou etsetera i nan no a hasié. Sí, mi ta kere ku ora di evaluá e kapasidat di gobernashonnan pa hasi algu, mi ta kere tòg ku nos mester wòrdu midí na lokual nos yega prueba kaba. Nos tin un gobièrnu awor di avp Futuro ku ta sumamente komprometí pa realisá su programa di gobernashon. Minister Wever ya Hopi trempan a pa medio di e landspakket tambe a kuminsá buska e yudansanan ku n'e momentonan aki nos a presentá tambe na e nivel di e sekretaris general di Ekonomische Zaken di Hulanda i n'e momentonan aki mi ta kere ku nos komunidat por midi nos na proyektonan manera ku mi a menshoná awor ei Waterfalls Boulevard ku ta e ringweg Rond di Oranjestad ku mas di 30 aña tabata ta diseñá òf tabatin planeá pero nunka wòrdu ehekutá. E Vierbaansweg pa San Nicolas ta meskos. Hopi aña a wòrdu papiá riba dje i nos a bin, nos a ehekut'é i nos a hasié un realidat. Hopi aña a wòrdu bisá ku nos tin ku muda E waf di container pa Barcadera, hopi gobierno a bin, gobierno a bay, nos gobierno a bin, nos a bisa esaki ta locual nos ta bay haci y nos a cumpli cune. Mescos ta conta pa e renovacion di hospital. Mi ta kere cu nos comunidad mirando e experiencia aki y e track record aki por tin confiansa cu nos bisa den e periodo di gobernacion aki nos lo realisa Un futuro nobo p'e área di e refineria ku nos komunidat por tin konfiansa ku e proyektonan aki ta bai wòrdu realisá durante di e goberashon di avp Futuro. Tin un bon koperashon tambe entre ministernan pa hasi esaki realidat. Ariba e claim di trese miyon ku nos tabata tin ku Citgo, mi ta kere ta e kos di mas trágiko ku yega pasa pais Aruba ku un gobernashon por a tuma un desishon pa laga un claim asina grandi bai. Laga nos corda cu tanto gobiernonan di avp como gobiernonan di di mep semper cada bes cu a pasa e refineria di uno pa otro semper a laga e obligacion di e limpieza of e obligacion di un un daño, perhuicio pa e sushi, pa e claim ey semper a keda vigente. Di momento cu Exxon a duna pais Aruba pa un dollar e refineria cu nos por a pone den man di Coastal, n'e mes momento ey e claim cu nos a tene riba Exxon a pasa pa Coastal. Y asina di Coastal el a pasa pa El Paso, di El Paso asina el a pasa pa e tempo ey Valero. Cada bes e pais Aruba a percura cu locual nos ta yama na Holandes den termino huridico esey yama gelijk oversteken. Bo ta bay na notaris anto e documentacionnan ki ta wordo firma pareu pa no tin ni un pauze ertussen di un seconde caminda cu un claim asina ta keda colga den aire. E claim ta bay over di bes di biaha y pa un motibo cu te awe Nos nun no por komprondé pasobra e argumento ku pa mi haña un nobo mi mester a laga e bieu bai ta totalmente inkorekto. Semper a bisa si ta Valero pa Citgo. Valero ta keda responsabel, pareu ku a firma ku Citgo ku henter e proseso di RDA a bin na vigor, pareu ei e claim ku nos tabata tin riba Valero a pasa pa Citgo. No a laga un pauze den dje i no tabata nesesario pa libra Valero promé i pa nos haña Citgo. Valero a keda ku e responsabilidat. Ora ku nos a bisa Valero nos ta kla, Valero i Citgo nos a firma pareu, mi ta kere, mi por mira e imágennan mi dilanti ainda, sintá huntu a firma e dokumentonan ku ta gelijk oversteken. Kiko ta e motibu ku a laga e treshen mion aki bai pa nos ta algu inexplicabel. Ta ta señor Dowers ku un rato tabata minister di energia i di RDA a inisiá e proseso i mi ta kere ku n'e momentonan aki un di e responsabilidatnan grandi ku señor Herdey ta ehekutando ta hañando klaridat riba esaki i hopi otro kos. Hopi otro kos ku a pasa den utilities, hopi otro kos ku a pasa den RWZI, hopi kos ku a pasa ku Elmar, hopi kos ku a pasa ku web. Tur na e momentonan aki tin e diferente komishonnan, tin e diferente direktornan nobo ta hasiendo nan trabounan. Mi a komprondé tambe asesorá pa un kompania di accountant ku ta hasiendo e evaluashonnan aki. Nos ta spera di logicamente e investigacionnan obhetivo aki pa mira kico ta e siguiente paso y mi sa cu señor Herdey ta ariba dje. Na e momento aki mi ta kere ta importante pa nos cana dos caminda pareu, uno ta logicamente e claridad aki cu mester haya pa sa ken ta responsabel y pakico y na e mesun momento tambe pa e trabounan di futuro continua. Spitsa ku mi mi enfoke logicamente tur hende ku a hasi kiko nan a hasi ta para responsabel pa esei pero mi ta kere ku esei no mester desvia atencion di e urgencia ku pueblo tin pa lokual nos tin ku realisa pa nan pa futuro. P'esei ta importante tambe pa nos split e trabounan aki pa nos no hoga Den e locual e gobierno anterior a hoga den dje ta busca ken pa con cu kico y mientras tanto ocho aña a pasa y pueblo Arubano a keda hundi cu un gobernacion cu nada a produci pa Aruba. Unicamente a haci nos pueblo hopi pober, a haci cu awe nos tin scolnan cu nos tin cu bay haci un inhaalslag masha grandi mes di mantencion. Nos tin barionan totalmente abandoná, barionan ku ocho aña no a haña ningun atenshon, kuranan ta kai, speeltuinnan ta kibrá, parkenan di rekreashon ta kibrá. Ke men nos tin un tarea hopi hopi grandi pa realisá. Mi tin ku bisa bo si ku e kontaktonan aki na Hulanda, e forma kon gobernantenan di Prome Minister Schoof pa e ministernan di Buitenlandse Zaken, minister di Defensa, Staatssecretaris Van Marum, Nunca antes den historia mi por recorda cu un staatssecretaris a saca un dia completo pa bay su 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 ciudad di nacemento pa bisa mi ta invita e prome minister pa mi pasa un dia cu nele pa nos papia kico nos tin en comun. Ora cu nos a papia di historia di Indianan na Aruba nos a descubri por ehempel e archeologische onderzoek cu tabata tin di Tanki Flip. Kon a diskubrí henter un bario, henter un dorp ku unda nos indjannan a biba mas ku dos siglo pasá i unda ku nan a konstruí na malokosnan ku ta e tèntnan ku nan tin ku bo por wak na Archeologische Museum serka di un roi. I a koba kanalnan pa yega na unda nan tin nan plantashonnan, kon nan tabata tin un grens, un protekshon rònt di e pueblesito ku nan tabata tin. Bo ta mira kon nos hendenan di Trempan ku a bira parti di e alma di nos pueblo, e sentido di superá, sekura, e sentido di traha huntu a reflehá den e pueblecito chikito aki di Tanki Flip. Di nos hende ora mi a splik'é, mustr'é e dokumentashonnan di e estudio, dun'é e buki, el a bisa mi, Bo sa, na Groningen tin áreanan ku tabata wòrdu totalmente dominá pa lamá. I e pueblo, manera di boso, rond di e transcurso di siglo despues di Christus, a a pone e teranan huntu pa nan por yega riba awa pa kuminsá konstruí nan kasnan i tene awa i salo afó pa e awa dushi ku ta yobe por a kuminsá mehorá ontzilt manera ta bisa saka e salo for di e lodo. E manera a sinti su mes asina inspirá pa e storia ku nos ta tin komo e pueblo arubano ku e kier a kompartí pa mi i nos a pasa henter un dia kombersando ariba temanan komun, kiko ta nos lucha, kiko ta nos deseonan i mi a sinti un rèspèt grandi pa e forma kon nos ke duna kontenido na e relashonnan den Reino pero tambe kon nos ke duna kontenido na e vishon di nos pais. Mi a splik'é ku nos a krese ekonomikamente pero nos komunidat no a disfrutá sufisiente di e kresementu aki. Nos a mira muchu pobresa, nos a mira muchu nesesidat i nos ke konektá welvaart na welzijn i tur e temanan aki ta respondiendo na Hulanda, ta ta duñando e lidernan politico, dirigentenan politico na Hulanda un respet grandi cu ora mi bisa nan cu nos ta bay den negociacion cu hotelnan pa nos tin un trankilidad den expansion di cantidad di cambernan pasobra nos ke recupera nos naturalesa hunto cu Universidad di Wageningen cu bo a bay bishita hunto cu nos cu nos ke yega tambe na un konekshon mihó atrobe ku e partinan outéntiko di nos kultura, e partinan ku por inspirá nos komunidat pa nos bini huntu komo un pueblo i bo ta mira ku nan ta sinti ku tin un gobièrnu ku a reflekshoná profundamente riba nan mishon, profundamente riba nan destino i kiko ta lokual Aruba mester i nan tin un rèspèt hopi hopi grandi i tin un kolaborashon ku ta bai man den man ku e rèspèt aki. Señor Eman no bai ainda pasobra mi tin algun pregunta mas pa bo djis aki rato den e proximo minuut pero prome ke esei Aruba mi ke recorda bo riba Desti. Desti ta di fiesta shownan pasobra su cuna Home Fun Super na Sabaneta ta hasi nuebe aña. Asina ta Home Fun Super Na Sabaneta ta informa bo ku nan tin tur kos pa kas, pa pets, ya, pa bo bestianan, pa bo maskota, pa i tambe ku e hunga, ya, pa e muchanan. Tur hende ta kumpra i hasi nan regalonan pa tur okashon aya na Home Fun Super na Sabaneta. Dia 26 di sèptèmber, esta awe, na ta dia ku Home Fun ta hasi aña i kada kliente riba e dia aki por kumpra kualke dos tipo di desti, kualke dos tipo di desti i e number tres, desti ta e e likido spesial pa hasi limpiesa, e di tres ta gratis. Ke men bo tin ku yega trankil Awe na Home Fun Super na Sabaneta, kumpra dos desti, haya di tres gratis, kumpra bo kona pa bo maskota, bo koe hunga etc. Anto tambe mi kier rekorda bo ku dia 27 i 28 di sèptèmber, esta djasabra i djadumingo, kada kliente por kumpra kualke dos desti i e di tres bòter, esta djasabra i djadumingo, ta bai na mitá preis. Nan tin 20% riba tur koe hunga I tambe loke ta e beach itemsnan. I tambe nan tin pa bo 25% ariba tur loke ta den e kaso aki ku ta e e konan pa kachó, tasnan tambe ku nan tin, ke men pasa un rato nan ta warda ariba bo. Aruba Bank ta kòrda bo ku bo tarheta di débito ta kla. Nan kier a informá e komunidat di Aruba ku entre 22 di sèptèmber i 3 di òktober tur esnan ku nan nòmber ta kuminsá ku A, B, C, D i E, A, B, C, D i E, si bo nòmber ta kuminsá ku esei, ta promé lèter, Bo por buska bo karchi di debit nobo na Aruba Bank di 22 di september te ku 3 di oktober. Kora pick up di bo na e pick up center na APB Hato di djaluna pa djabièrnè di nuebe ora di mainta pa sinkor. Meskos mi kier a bisa bo Ku Gloria ta orguyoso di por kompartí esaki ku tur nan famia i amistatnan. Algu ku ta pasando, algu hopi leuk ku ta pasando na Olive Garden, ku for di diesshete di sèptèmber te ku diesshete di òktober, di djaluna pa djabièrnè, skucha bon, di diesshete di sèptèmber pa diesshete di òktober, di djaluna pa djabièrnè, Entre tres or di atardi pa seis or di atardi, si bo bin pa bo come einan, bo bo dinner, bo saborea un bon comida na Olive Garden, nan ta informa bo ki si bo haya un seis, pasobra bo ta tira bo dou, bo ta tira e dou, anto si e cay na seis, bo mesa ta come gratis. Ke men di tres or pa seis or, djaluna. pa djabièrnè. Bo tira bo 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 seis ku bo dou, e kuminda ta gratis pa ful e mesa. Probechá i pasa disfrutá i purba bo suerte tambe mesora. Meskos Credis tin un loan nobo ku ta e Energy Loan. Ku e Energy Loan di Credis bo por haya finansiamentu te ku 100,000 na un tasa di interes di 4.95. Perfekto pa invershonnan manera solar panels, led lights, auto eléktriko i hopi mas. Invertí awe, spar mañan via Credits, no lubidá. Anto kòrda riba e grilled cheese di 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 Wendy's tambe ku ta bai na 14.95, probechá. Cool Squad ta kòrda bo ku nan tin nan airco 499 florin. E bo ta haya tambe esunnan di 18,000 BTU ku double condenser ku ta bai na 799. Buska di bo Aya na Cool Squad na San Nicolas, e biggest sale cu nan tin pa bo. Y The Movies tambe kier acorda bo cu ya caba for di 25 di september nan tin e Gabby's Dollhouse. E ta un PG movie, tambe bo tin The The Strangers Chapter 2, bo tin One Battle After Another, bo tin Vleesdag. Tur esey ta parti di e peliculanan nobo y p'esey mes no lubida. I meskos 26, 27, 28 di sèptèmber nan tin Blink 182, Blink 182, nan tin Linkin Park, Elton John den e Dodge Stadium Farwell Yellow Brick Road. Tur esei ta parti di loke nan ta bai tin pa bo. Aki rato nos tin mas informashon pa bo ariba loke ta nos promoshonnan, pero un dje temanan ku nos a kombersá ku Prome Minister Mike Eman e momentonan aki ta esun di Schiphol Group. Bo ta tin un reunion importante. Ma mira ku asta nan tin poko interes pa kumpra shares den loke ta 100% di nos aeropuerto awor aki ku ta di pertenesé na pueblo di Aruba, na gobernashon, e ta un patrimonio di pueblo, laga nos yama asina, pasobra ta 100% di gobièrnu, 100% di pueblo, pero nan tin interes pa kumpra share. Unda bo stan ta pará ku esei? No, absolutamente. E ta algo cu Schiphol ta puntrando p'e desde e prome dia cu nan ta na Aruba y na diferente ocasion, tambe durante gobernacion anterior, a bisa nan cu nos ta aprecia enormemente e colaboracion cu nos tin. Nos ta kere cu nan tin un balor adicional hopi, hopi grandi pa aeropuerto di Aruba, pa Aruba en general. Pero cu shares nos opinion ta cu companianan strategico cu ta di pais Aruba, manera nos waf, nos aeropuerto, nos telecomunicacion, mester ta companianan cu nos ta keda cu nan. Nos compania di awa, electricidad, ta companianan strategico cu nos no ta kere cu ta companianan cu nos tin cu bende shares. Nos por tin envolvimento di partnernan internacional den e desaroyo di nos kompanianan den e forma por ehèmpel ku nos tin ku Schiphol kaminda ku nan tin un management contract ku nan ta yuda manehá e aeropuerto pero e aeropuerto ta keda 100% di nos i esei ta un posishon ku mi a artikulá e biaha aki atrobe. Nan ta pidi kada bes, logicamente, ora cu tin reunion, y sigur ora e reunionnan bay den bon ambiente, nan ta pensa cu por ta aki tambe portanan ta habri, pero riba e tema ey nos ta hopi cla y nan ta respeta esey tambe. Locual pa nos tabata importante ta cu Schiphol practicamente a desolve su contract cu Aruba na momento cu nos a drenta gobernacion. I nos a yama nan adin ku hopi urgensia pasobra nos no kier a pèrdè nan. I e momentu ei huntu ku kolega Wendrick Cecilia nos a firma, huntu ku Minister Geoffrey Wever tambe, nos a firma un MOU basá riba kual nos por a gana bèk konfiansa di Schiphol pa Schiphol bisa oké e ora ei nos ta bin bèk. Y nos lo kier sinta na mesa pa yega duna contenido na e contract nobo. Y un parti di e contract nobo ta cu locual ta e LNT cu ta e ley cu ta mara e suma maximo cu e director mayor, e CEO di Triple A por gana. Cu e suma ey nos ta bay duna un excepcion, manera cu e LNT ta permiti tambe pa nos duna un excepcion. Pakico? Pasobra semper Ora di busca un director, CEO, pa Triple A, a busque riba e mercado internacional. Semper practicamente e tabata un persona di di afo cu a bin Aruba, pero pa nos gana un persona asina bin, nos tin cu competi cu e salario cu nos ta ofrece na e persona aki. Kompará ku lokual e por haña na otro aeropuertonan internashonal i pa e motibu ei tabata hopi importante pa nos a trese kambio den e LNT ku nos a duna eksepshon aki na lokual ta trata e direktor nobo ku lo bini. Na e momentonan aki nos kontento ku den e periodo transitorio aki nos tin señor Facio ku tabata ta E director CEO mayor caba di Triple A cu hopi experiencia, ta un persona cu ta maneha aeropuerto na Merca y awo caba haci un cambio hopi grandi pasobra den e proceso di ampliacion di aeropuerto, renovacion di aeropuerto, modernisacion di aeropuerto tin un proyecto di cientos di miyones di florin den cual nos ta invertiendo y cu den un cierto momento a conoce Un tardansa ku esaki lo a dura shete aña pa kompletá i un di e promé tareanan ku a duna Facio ora nos a gana Schiphol bèk na mesa ku Aruba i ku Facio a bini algun luna pasá ku nos a logra pa hasi e ahustashonnan, revishonnan rápido, skrutiná unda nos por hasi kambio den e struktura di lokual ta trata ehekushon di e proyekto aki i awor e perspektiva ta ku probablemente por a baha e kantidat di añanan di shete bèk pa tres, esei ke men ku e gastunan lo por keda mas sigurá den e presupuesto i ku e aeropuerto lo ta kla mas lihé, kompleto manera nos ta deseá, poniendo Aruba tambe den e posishon di kompetensia ku nos ta deseá. Esaki ta algu sumamente importante. Tanto pa locual ta trata maneho di aeropuerto cu nos ta gana Schiphol bek na Aruba. Mi ta duna palabranan tambe di gradicimento na colega Wendrick Cecilia, hoben pero energico di biaha a compronde e importancia tambe y a hiba mayoria di e negociacionnan aki pa locual ta trata e proceso cu a sigui despues di e MOU y tambe colega Geoffrey Wever cu a cana e caminda pa locual ta trata e LNT su ahustacion. Na e momentonan aki nos ta bezig tambe pa wak si e segundo persona cu ta bira e tweede statutaire directeur Tambe nos lo por acomoda cu un salario cu ta keda tambe pafor di LNT pa asina nos por duna un hende local tambe e oportunidad di crecemento aki. Esey ta den proceso na e momento aki, pero mi tin cu bisa cu di parti. Di e director van Oort di nobo di Schiphol, cu mi conoce nan tambe di e tur e trabounan di Van Oort cu ta haci trabounan di infrastructura enormemente na Hulanda, vooral den e parti di wafnan. Ta un famia cu a demostra un capacidad hopi grandi, un famia cu un sentido di etica di maneha empresa hopi hopi grandi y respetuoso na Hulanda cu ta e CEO. Primordial awo di di Schiphol. El a bin pa ricibi mi na Schiphol, nos a sinta hunto y mi a sinti un gradicimento di su parti tambe pa e hecho cu a logra di trece Schiphol bek den un contract nobo cu Aruba y esaki sigur ta bai beneficia henter nos pais. Schiphol tin un respet grandi pa henter e management y e empleadonan di Aruba pasobra practicamente ora Schiphol yuda maneha e aeropuerto di Aruba ta un ceo y por ta un persona mas nan ta agrega na e ekipo y e ekipo for de rest ta ekiponan di nos hendenan nan ta fly in si continuamente experticio y tin algun cos cu mi a puntra Schiphol cu nos lo aprecia si den e mesun contract aki por haña mas enfasis. Uno, logicamente, ta e management na e nivel di mas halto. E di dos ta e branding. Schiphol como brand ta un marca reconoci internacionalmente pa un di e operadornan di mihor di aeropuerto. Nos kier mira na nos aeropuerto mas e brand aki presente caminda cu ta bira conoci tambe pa mundo. Ku e Aeropuerto Internashonal di Aruba ta managed by Schiphol Group ku ta yuda tambe e nivel di apresio y standaard cu nos ta haya internacional ora nan wak cu tin un partner strategico entre Triple A y cu Schiphol. E di dos parti cu nos a elabora riba dje ta e parti di formacion di personal pa aeropuerto. Nos a bisa nan cu banda di e formacion di nos propio hendenan, nos ta kere den e mesun concepto di desaroyá Aruba komo hub di konosementu, nos a pidi Schiphol pa ora di tin prosesonan di formashon di personal di aeropuerto pa nos hasié den un konteksto regional. Nos tin un universidat ku un fakultat ku nos mes a krea systems e tempu ei hustamente pa prosesonan di inovashon, pa prosesonan di sostenibilidat ku nos por inkorporá Schiphol su ekspertisio den Cursonan cu nos por duna na Aruba cu tin un uitstraling internacional y tambe p'esey nan mustra interes hasta a papia di un conferencia posiblemente regional otro aña di Schiphol na Aruba. Ke men un cantidad di compromisonan fuerte. Bo ta sinti henter e ambiente aki di un Schiphol cu ta bek un relacion cu Hulanda caminda cu nos ta mantene nos mes na afsprakennan. Porta ta habri pa awe un Rijkswet di geschillenregeling ta cuminsa encamina su mes pa medio di un decision cu a cay den Rijksministerraad pa e proceso aki por cana. Ministernan, minister president, ministernan cu ta habri porta, ex minister president manera señor Balkenende cu ta bisa si ariba invitacion pa na januari ta na Aruba hunto cu otro expertonan pa contempla riba e tema di bon comun con nos ta bay pone un luz di guia ora nos ta papia di gobernacion cua ta e elementonan cu bo mester pa asina progreso di un pais por wordo traduci tambe den realidad den un bario, realidad den scolnan, conceptonan cu nos ta presenta cu ya caba tambe na Hulanda ta wordo articula. E propio Balkenende a scribi un buki cu yama Capitalism Reconnected. Esei ta bisa bo kaba ku aki tambe ta sinti ku e modelo kapitalista a traha, pero a deskonektá un sierto momento ku e realidat di e komunidat, kaminda ku no tur hende ta disfrutando di e modelo ekonómiko aki manera ku nos ta deseá. E ta e modelo ku e último shen aña a perkurá pa progreso pa hopi pais, hopi a sali for di pobresa, pero e ta modelo tambe ku n'e momento aki ta stanká, kaminda algun hende ta benefisiá i un parti grandi no ta benefisiá, ke mende e modelo aki nos tin ku rekonekte ku e balornan pa kual el a wòrdu trahá, pa e sirbi e bon komun i esei ta algu ku mi ta sinti serka hopi eksperto ku mi a papia kuné na Hulanda, kla pa bin yuda kontemplá huntu ku nos, kla pa bin yuda asesorá nos tambe den e proseso. di dialogo cu e sector di acomodacion na Aruba pa nos por yega na un concepto caminda cu nos ta crece, pero nos ta crece den sincronisacion cu cuido di nos naturalesa, nos ta crece den sincronisacion cu mehoracion di condicionnan rond di nos areanan, nos barionan, nos ciudadnan, rond di hotelnan, nos ke mira Areanan di parkeo di auto profesional, no bou di un palo einan pará, bo ta wak un hotel di sinku strea na un banda i otro banda bo ta wak autonan pará bou di un mangrove, bo no ta wak ku e mesun idea di e sinku strea ei ni dies meter na otro banda e ta reflehá den e organisashon di nos pais. Ocho aña di negligensia, ocho aña di a pone atenshon otro kaminda en bes di pone atenshon Ariba e kalidat di bida di nos hende. En bes di koi kada florin, draai e wak kon e por sirbi esnan di menos rekurso, kon e por sirbi derecha e skolnan, kon e por sirbi derecha barionan, nos a desviá ocho aña for di e esensia di un gobernashon. E bon komun ta lokual nos tin ku sirbi i esei ta lokual avp i Futuro a pone den gobernashon i ku e kompromiso ei nos ta trahando i e uitstraling ei Ta hopi kla aki na Hulanda tambe. Señor Eman, e ta un problema pa bo konfirmá awe ken ta e kandidato ku Aruba tin ya kaba kla pa bira e CEO banda di esun di Schiphol Group? E honor ei mi ta lag'é na e minister enkargá ku e asuntunan di aviashon na Aruba, ku ta minister Wendy Cecilia, ku por sierto Tabata na New York y a representa Aruba como e minister probablemente mas hoben den Reino ariba e plataformanan di mas halto den mundo cu ta United Nations. Nos ta sumamente orguyoso di un minister. hoben asina ku por subi e tarima aki internashonal i duna presentashonnan, duna diskursonan ku henter e esnan presente manera ku mi a haña feedback for di New York ta kita sombré bisa ku aki bo tin un talento hopi prometedor pa e futuro di Aruba. Mi ta kere ta toka na Minister Cecilia pa partisipá e notisia importante aki. Señor Eman, djis un rato e área di refineria ku na momento ku kuminsá ku e trabounan tin áreanan ku te na momentonan aki ta hopi grandi i bashí. Tin espasio pa vivienda tambe mirando e espasio ku tin pa tereno? Un área ku nos sigur a wòrdu inspirá ora ku nos a bishitá e área di Bredevoort ku nos a mira e área residensial aki desaroyá den un sistema asina atraktivo kaminda bo ta mira hopi bèrdè, bo ta mira awa, bo ta mira e bekiesnan ku ta kore, bo ta mira e kasnan traha den tamañonan no muchu grandi, bo ta mira e partinan bisa di rekreashon, e partinan tambe di bibienda kombiná ku e parti komersial. Mi a pensa di biaha lógikamente riba e área di waf pa kual nos a bishitá e área aki, pero Cerro Colorado sigur di biaha ta bin na mente tambe pasobra nos tin un área asina bunita enanan hopi grandi ku ta pegá ku e área di refineria en bèrdat. Pero mi ta kere ku e área ei den e konteksto di un town, manera ku bo ta wak na Merka, hopi bia bo ta wak Harbor Townsnan na hopi di e áreanan internashonal ku tin wafnan serka, ku mi tin lamá serka, hopi bia ta desaroyá Dorpnan hopi quaint, hopi hopi nice, no demasiado grandi, no condominio, pero casitasnan chikito. Pa mi un concepto asina na Cerro Colorado cu por bay te den area di refineria cu nunca a wordo contamina, tin un parti basta grandi cu cu nunca a wordo contamina, por cierto unda cu nos tin e solar park na e momento aki, Sunrise Solar Park. No a wòrdu kontaminá, ke men tin áreanan ku nos lo por kuminsá. Ta kuestion di ora ku nos yega bèk Aruba huntu ku e minister di infrastruktura, huntu ku nos parlamentarionan fiha kiko ta e prioridatnan i kon nos por bai kaminá e kaminda aki. Pero atrobe riba e área aki tambe e disponibilidat di hopi ministerio di Hulanda pa denk mee, pa kontribuí. Pa partisipá ta sumamente grandi. Esei ta duna mi un sentido hopi grandi di siguransa ku e añanan ku ta bai bin aki nos ta bai tin añanan kaminda ku trabounan grandi ta bai tuma lugá atrobe pa Aruba. Nos por kòrda entre 2009 i 2013 praktikamente tur dia tabata tin algo nobo, si no ta e bestuurskantoor ta wòrdu restorá, ta un MFA ku ta habri òf ku ta un KLM ku ta bin bèk. Of cu ta un Carnaval Cruise ta bin bek, nos ta corda e momentonan di un gobernacion efectivo, gobernacion cu ta traha pa e pais aki y mi ta sinti cu e biaha aki na Hulanda mi ta bay bek cu un animo hopi hopi grandi pasobra esaki ta e sinergia cu tabatin mester. Nos tabatin un par di luna di preparacion pa yega e momento aki. Nos tabatin diferente bishita tambe na Aruba cu a yuda pone e base aki pa e confiansa aki na Hulanda. Tabatin Prome Minister Schoof mes cu a bin Aruba, tabatin señor Van Marum cu a bin Aruba, e Staatssecretaris. Nos tabatin tambe e Vaste Kamer Commissie di Tweede Kamer y Eerste Kamer, voorzitter di Tweede Kamer, Eerste Kamer cu a bin Aruba. I nos tabata tin nos minister di Relacionnan di Reino cu a bin un par di siman pasa cu tambe a pone e prioridadnan di Aruba hopi cla den e diferente despachonan di gobierno aki, señora Gerlin Cruz. Ke men nos tin un par di luna awo ta bes ta bou op ariba e fundeshi importante aki, reunion historico den Parlamento caminda aproba presupuesto, aproba un aumento di pensioen pa nos grandi di 250 florin, pone nos remedinan pa nos hendenan completo bek, percura pa mehora e bijstand di esnan di menos recurso, mocion den mesa cu habri caminda pa e tema aki di desmantelacion y un desaroyo nobo pa San Nicolas. Mi ta kere e gobierno. N'e momentonan aki tin tur e toolsnan den man. Tur e vision, tur e idea, tur e mision, tur e energia y cu un colaboracion cu Reino Holandes cu nos no por pensa cu tin un momento mas crucial cu e relacionnan aki mester ta uno intensivo, no di desconfiansa, no di discordia, pero uno di madurez, uno di inversion, pasobra nos ta bibando den un mundo hopi inkieto. Nos tin guera na Europa, Rusia ku Ukraina, nos ta mira inkietut den Medio Oriente, kontinuamente nos tin e speransa ku tur lokual ta pasando na Israel ku Gaza ku e konflikto aki ku Palestina ku tur e deseonan ku tin di trankilidat pa e pueblonan aki por wòrdu realisá, pero nos ta mirando un mundu Ku hopi inkietut nos ta mira den nos propio region, situashon na Merka ku Venezuela na e momento aki, ke men ningun hende den su sano huisio na e momento aki por pensa ariba buska un momento di diskordia ku hustamente e pais ku na e momento aki ta esun responsabel pa e proteccion di integridad territorial di Aruba. Y mi por bisa bo cu den cada un di reunion cu nos a bay hiba den e dianan aki cu Minister di Relacionnan Exterior, cu Minister di Defensa, mi a sinti un sentimiento di compromiso pa cuida nos isla. Awe mi a brasa E minister di defensa bis'é ku e ta responsabel pa kuida nos i e brasa tabata un di kalor, e brasa tabata uno di mi konosé mi mi responsabilidat konta riba dje ku nos ta ei, nos ta biba ku konosementu ku bosonan ta islanan ku ta dependé di turismo no por afòrt niun inkietut i tur dia nos ta komuniká esei tambe ku esnan ku nos tin ku komuniká kuné. Mi ta sinti Ku Aruba na e momentonan aki ta den un posishon pa un desaroyo grandi, pero nos ta tambe den un mundo hopi inkieto, un mundo ku bastante turbulensia i mas ku nunka nos mester e fraternidat, nos mester di e kompromiso di un Reino Uní i p'esei tambe e biahe aki ta hopi importante pasobra lokual nos por a konfirmá. Aki na Hulanda ta ku Aruba awor tin un gobièrnu ku ta realisá e balor di e relashonnan den Reino mas ku nunka. Awor, señor Eman, tòg awor nos papia riba geschilregeling. Nos no a profundisá nos mes un ratu pasobra ketu bai ta hibando kampañanan kontra Rijkswet. Esnan ku tabata pro Rijkswet aki a dal un buelta di shen ochenta grado i un di nan ku ta push'é ta Evelyn Cruz, e ta un di esnan ku ta pushando despues ku e tabata prome minister i si awe ta tei e lo asept'é, awe no tei e ta opositor, e ta kontra dje. Un di esnan ku a nenga di asept'é foi prome momento di bandoná e ministerat tempu di Mep Rais tabata Dangui Oduber. Esei nos por diskutí riba dje pasobra foi day one e tabata kontra. Naturalmente el a bin ku e pensamentu di su tata. Ku tin su pensamentu sintá komo penshonado, e tin su opinion polítiko ariba djele awe. Pero un Evelyn Wever Croes, un Evelyn Croes ku a praktikamente firma tur kos i awe ta hibando un kampaña kontra, buskando firma asta Aruba, nan tin asta un grupo di hende no lokal ku no ta papia papiamentu, mi no ke bai kritiká òf kuestioná nan presensia na Aruba, pero nan ta bisa ku nan ta wòrdu pagá dor di mep. pa pasa kas pa kas pasobra ora e hendenan yega nan nan ta bai por ehèmpel den diferente bario na Aruba pasa kas pa kas ki papel pa bo firma bo puntra nan nan ta kontestá bo na spañó i ora bo puntra nan kiko ku ei ta bo por splika mi ku reis ta nan no por nan mes no sa nan ta bisa no nan ta paga nos pa pasa buska firma na kas kiba nan tin un trabou djis pa pasa buska firma nan mes no por splika bo kiko reis ta i esei ta un dje motibonan pakiko ku awe bo bisa bo ku mi no ta kaba di komprondé. Dikon Evelyn awe ta hibando un kampaña asina aki i e meta atmití ku el a akord'é 90% kaba, tin un 10% ku mester a kaba i wòrdu reglá, kual Prome Minister Mike Eman awe ku ta na kabes di gobernashon por splika un tiki ariba djele. I krioyamente pa splika pasobra mi a mira ku Sint Maarten a duna un bon komentario ariba loke ta e asuntu di Rijkswet. E lo e lo lo generá èkstra entrada pa nos pais i pa invertí den e pueblo. Mi ta kere ta mesun pensamentu tambe ku señor Eman tin i ku mi ta kere Evelyn tambe tabata tin e tempu ayá. Pa nos e ta algo increibel cu un persona cu a cana henter e caminda aki no a firma un bia, el a firma tres bia, el a firma cosnan cu nos tur a bisa cu ta totalmente inaceptabel, el a firma sin puntra. Prome tabatin un structura di cu yama che caminda cu practicamente lo a cambia henter e statuut y kita tur poder di nos isla cu el a firma. Despues a bini uno cu yama Coho, tambe el a firma cu tambe lo a kita tur poder di Aruba, cu gracias na resistencia entre nan di e fraccion di avp cu nos a articula den un forma hopi documenta Ku temanan asina ku tin di haber ku kon nos tin responsabilidatnan i derechonan kompartí den Reino Hulandes no por wòrdu simplemente overnight asina pasá den un che òf un koho ku ta kita tur e derechonan di Aruba. Kimen e señor aki no tin ningun mínimo mínimo di kredibilidat i tampoko outoridat moral pa bin papia awe di entregamento di autonomia di pais Aruba. Mi tin cu bisa bo Speed, no tin un caminda cu mi a yega cu e tema aki a bin na discusion pa locual ta trata e posicion cu señora Evelyn Wever-Croes ta tuma awe, cu no a wordo mira cu un skepticismo y un ironia hopi grandi. Henter Hulanda ta bisa cu nan no por comprende Kon un persona ku mes a akordá awe ta kuestioná ke men e sentido di di responsabilidat di tin e madures polítiko pa no pensa ku den tur kos bo ke purba saka un bentaha polítiko kaminda asta bo propio kredibilidat i bo propio seriedat ta bin na wega. Awe ainda mi lesa un artíkulo kaminda kada paragraf den un publikashon Ta recorda cu e propio partido mep, fraccion di mep a bay di acuerdo e tempo ey cu locual ta trata e Rijkswet aki. Ke men e no tin ningun balor e tipo di argumentacionnan cu ta wordo duna aki. Nos a percura pa finalisa un proceso cu den un bestuurlijk akkoord di e propio gobierno anterior a wordo acorda. I lokual nos sou ta tin nos dilanti ta dos eskohensia. Uno, bisa ku nos ta sigui kuné, komplet'é mihó posibel, lokual nos a hasi, òf nos por a eskohé pa bisa ku esaki no ta un akuerdo di nos gobièrnu i ku nos ta nenga di sigui e proseso aki, ku no únikamente lo a kousa e pèrdida di e interes finansiero ku Minister Geoffrey Wever a aksentuá su balor no na un okashon, na hopi okashon ku nos ta papiando di entre binti pa kuarenta mion florin di interes ku nos ta skapa pa aña na momento ku e Rijkswet aki pasa ku nos ta haña E financiamento pa fiansanan na interesnan mucho mas abou cu nos ta haña awor, hasta posiblemente por bay bek te cu un di mei cu momento cu e boeterente a drenta na vigor. Pero pa mi ta pisa hopi mas y ora bo ke traduci esaki den placa e lo ta hopi mas ke binti pa cuarenta miyon florin. Ta si bo a escoge pa un discordia, bo a escoge pa bisa cu esaki tabata algo di gobierno anterior y abo no ta sigui cune, e momento ey nos lo a trece un conflicto den Reino cu lo a destabilisa nos pais economicamente, financieramente, pasobra tur e momentonan cu ami a conoce e ultimo lunanan aki cu un Standard and Poor's a yega Aruba of un Fitch Rating a yega Aruba of un IMF a yega Aruba, cada un a puntra Kon leu nos ta ku e akuerdo di e Rijkswet aki? Pasobra e propio gobièrnu aki a informá tur e institutonan aki ku ta hasi e ratingnan di pais Aruba ku pa nan e ta importante pa sa ku tin un proseso i tin institutonan di toezicht, di supervision y nos ta wordo hopi balora ariba e condicionnan financiero di nos pais y e stabilidad financiero di nos pais den e cuadronan cu nos regla den Reino Hulandes. E tabata bon regla den e LAFT, cu tabata e ley local. Propio decisionnan cu e gobierno anterior y su miembronan a tuma a trece e desconfiansa cu awe nos tin un Rijkswet, pero Aruba no tabatin un caminda pa cana. fuera di e Rijkswet aki, si nos no tabata kier a crea un discordia, no solamente cu lo a kita nos e bentaha di interes favorabel, pero lo a pone Aruba den un conflicto cu lo por a dura añasnan cu Hulanda, cu na e momentonan aki, uno, nos no por usa, y e di dos, su balor di locual lo bo a gana pa hiba e bataya aki y locual bo ta perde no tin un hustificacion. Locual e Rijkswet aki ta regla ta simplemente cu bo tin normanan cu bo tin cu atene bo mes na djele pa percura pa bo presupuesto ta na ordo. E no ta kita ningun autonomia di bo. Si bo presupuesto ta for di ordo, E ora ei bo por haña un aanwijzing di parti di Rijksministerraad y bo por bisa mi no kier ningun aanwijzing, pero e derecho di aanwijzing ei tabata tin caba den e LAFT, ke men nos no a perde nada cu e Rijkswet aki, cu nos no tabata tin caba cu tabata ta un poder caba cu Rijksministerraad tabata tin di duna un aanwijzing si bo no cumpli cu e normanan. Nos a logra di crea un punto hopi importante cu pa mi semper Tabata un preokupashon ku tin un aanwijzingsbevoegdheid di Rijksministerraad ta ku no ora ku situashonnan ta normal. Ora situashon normal bo ta kumpli ku bo normanan. Pero si algu pasa, a pasa ku refineria a yega di sera na Aruba, a yega di pasa kosnan manera Natalee Holloway, kosnan manera devaluashon di Bolivar, a yega di pasa siere di refineria, a yega di pasa outomatisashon di añanan sinkuenta di refineria. I kada un di e momentonan ei E pais Aruba tabatin e posibilidad, e espacio di maneho pa por a bay fia si mester a fia, pa duna garantia si mester a duna garantia y mi preocupacion semper tabata si bo tin un ley LAFT of bo tin un Rijkswet cu ta kita bo e poder di un momento cu bo tin cu pone norma un banda pa bo inverti, pa bo fia pa saca bo pais padilanti, cu e Rijkswet of e LAFT lo a saca imposible. Anto gracias a Dios den negociacionnan nos a logra awo cu den e Rijkswet aki ta poni si calke momento bo GDP cay cu mas cu 10% bo tin e derecho di bay bek mesa pa pone otro normanan den coordinacion cu gobierno Holandes, pasobra nan tambe ta comprende e ora ey cu por ta bo tin cu bay fia, of bo tin cu haci PPP, of bo tin cu duna garantia, cu bo tin cu tuma decisionnan pa saca bo economia padilanti. Ke men mi tin tur trankilidad cu e Rijkswet aki manera ke ta, ta duna nos e cuadronan cu nos mester pa un supervision debido di nos finanzas publico, pero na e mes momento e ta duna nos tambe E espacio cu semper nos tabata kier pa na un momento husto den e historia di Aruba, cualkier momento cu nos tin mester di desvia di normanan, no pasobra cu nos no ta manteniendo nos mes na finanzas publico debido, pero pa motibo cu algo a sosode den nos economia cu nos tin cu desvia di e normanan, e Rijkswet ta duna nos e oportunidad pa haci esaki. Nos ta kere cu locual ta wordo Bisa na e momentonan aki ta totalmente inkorekto i mas pió ainda e ta karesé di tur tipo di kredibilidat si bo mes a firma pa esaki i bo no tabata tin algun di e puntonan ku awor nos a pone den dje ku siguramente ta hasi ku e Rijkswet aki ta duna nos e fleksibilidat tambe pa na momento ku tin un situashon Ku nos mester pidi pa un eksepshon, ku nos lo por haña eksepshon. Pero otro punto tambe ta importante ta ku ta hasi komo si fuera ku a kita parlamento kualkier di su bevoegdhedennan pa tin un opinion pa por pone puntonan padilanti pa lokual ta trata e Rijkswet, pa ta bisa desakuerdo ku e Rijkswet. Esei ta absolutamente inkorekto i e ta mustra manera personanan aki nunka a haña ni zesde klas di staatsinrichting. Kòrda di a hasi un estudio konstitushonal di e staatsregeling di Aruba i e staatsregeling di Reino Hulandes pasobra den tur forma ta awo e parlamentonan ta bai debatí e Rijkswet aki i promé ke esei e tabata na gobièrnu ku gobièrnu pa yega na un konsepto i e konsepto ei a bai Rijksministerraad i awor Rijksministerraad a pone den konsulta riba internet ku tur siudadano por duna opinion ku ta un un ampliashon di e demokrasia i. E mesun momento abo e ta bai tambe pa Raad van State, e ta bai pa Raad van Advies, for di Raad van State e ta bai Tweede Kamer y for di Raad van Advies ka nos e ta bai pa nos Parlamento kaminda ku por diskuti manera ku nos staatsregeling ta bisa ku awo ta e e nos nos Parlamento ta aan bod na e momento aki. Ke men e e mi ta kere ku e e daño ku Señora Evelyn Wever Croes ta hasi ta na su mes, pasobra aki sigur no hende por komprondé kon un persona ku su mes a bai di akuerdo, no uni biaha, tres biaha riba diferente di e akuerdonan aki ku Hulanda, awor ta tuma un postura ku nan no por plase nunka minda, e ta krea asta un un bia jammer pasobra Aruba ta cuater minister president, nos ta tin te awe y kita pone nos kier pa cada un mantene nan credibilidad. Bo por tin diferencia di opinion, un ke bai links, un ke bai rechts, pero minimo di credibilidad bo mester mantene si ariba temanan cu bo ta keda consecuent cu hendenan ta husga bo a base di cierto continuidad, di seriedad, di argumentonan y esey sigur sigur na e momento aki cu e postura aki manera mi a bisa mainta tambe bo tin tur partido politico ta pasa ups and downs y ta importante pa nos tin partidonan politico serio, partidonan politico cu ta worde respeta, nan por ta geel, nan por ta berde, nan por ta rosa, nan por ta blauw, nan por ta biña. Importante ta cu e institutonan aki ta mantene un cierto grado di credibilidad pa bo tin un cierto nivel di confiansa den politica y locual ta sucede den e momento aki. Si bo ta un partido politico cu ta den un dip na e momentonan cu pueblo a bisa bo hala un banda, E mihor caminda pa cana ta tuma tempo un rato pa reflexiona. Na aña 2001 ora cu mi a cabi den ta politica avp a pasa den un dip asina y nos a cana un caminda e tempo ey cu nos a yama scucha, pensa, trece cambio. Nos a bisa publicamente cu nos ta awor den e fase di scucha, Pensa pa trece cambio, pa despues na 2005 nos a crece di seis pa ocho, despues di 2005 pa 2009 crece pa diesdos asiento, pasobra nos a mustra comunidad, bo a manda un mensahe na 2001 cu bo no a gusta gobernacion o bo no a gusta e direccion cu e partido bay, nos no a bay sinta grita Riba oposicion un manera den un forma totalmente desorganisa, totalmente for di ningun direccion consecuent caminda bo ta bringa un coco, bo mes ta voor. Ke ben e tipo di di daño na un instituto politico manera partido mep mi ta kere cu esnan cu cu tin e partido ey na serio mester por puntra nan mes tambe si den e top di e partido aki Ku no ta yega na un realisashon ku bo tin un responsabilidat, kompromiso ku e fundashon di bo partido, ku e e puntonan di di importansia pa bo tin un organisashon polítiko ku kredibilidat den komunidat i ku bo ta manda un mensahe pa pueblo ku mi a kapta bo mensahe, Tal tal kosnan a wòrdu desaprobá di e ocho añanan di gobernashon, p'esei awe bo ta den oposishon i mustra un tiki mas humildes, un tiki mas, na holandes ta bisa un tiki mas nederigheid i bisa pueblo mi ta kapta bo, nos ta den un proseso di orientashon, nos ta den un proseso di reflekshon pa nos por reenforsá e organisacion politico y lamentablemente nos no ta mira esey y ya no mi por hiba di gusto cu nan no ta haci esey pero spit mi ta tambe na un momento tambe den carera politico cu banda di e puntonan partidista cu bo ta wak na interes di bo propio partido tambe Tur dia ta bira mas konsiente di e responsabilidat transendental ku nos tin komo lidernan polítiko, lòs di nos kolor polítiko, i mi ta lamentá bisa e degradashon aki di polítika i di un persona ku ta un di e kuater prome ministernan di pais Aruba ku mester na tur momento mantené tòg e postura di e posishon aki i den ocho añanan ku mi tabata den oposishon kontinuamente a traha ariba e. Reenfuerso di e organisashon polítiko di avp, renobashon, mi ta kere ku e último elekshon a mustra e benefisionan tambe di e renobashon ei i di tur e programanan ku nos a bin ta traha ocho aña den den oposishon. Si awe por ta nos pueblo ya kaba a sinti den su sako 250 florin èkstra pa e penshonadonan, ya kaba a mira ku esnan riba un bijstand, A haña plaka èkstra pa e muchanan bai skol. A haña plaka èkstra pa e skol kende tur sla. Ya kaba tur nos pueblo ta mira ku nan pakete di remedi a wòrdu kompletá. Seis luna di un gobernashon i ya kaba desishon a wòrdu tumá ariba kiko ta bai pasa ku e área di refineria. Ya kaba ta mira dirigentenan polítiko den bo bario ku ta tuma nota di bo nesesidatnan, ta pasobra ku nos partido a prepará su mes pa e responsabilidat, a skucha aserka pueblo i mi ta mira ku e mesun kos aki ta biba tambe den nos partner polítiko ku ta Futuro, e mesun kompromiso pa hasi un diferensia pa e pais. Señor Eman, finalmente asina mes ku den e desesperashon di Evelyn Cruz e ta busca manera di draai e cos bete den bo scochi, e ta hasta bay asina leu di pidi un debate cu bo, ba scuche con habri bo ta, pasobra cu aki ta nan ta mandando e rond tur caminda. Si, nos ta den e debate tur dia caba, mi ta kere nos caba sinta den e debate aki, locual nos a haci di largo distancia nos por hacié tambe na Aruba y pa nos e ta un debate cu no mester dura largo, e por ta cinco minuut pasobra di momento cu bilanta E documento cu bo a firma pa e che, cu ta un desmantelacion completo di tur derechonan autonomo di pais Aruba, cu milante e otro documentacion cu yama coho cu bo a firma, cu ta un desmantelacion completo di tur e derechonan sagrado di Status Aparte, milante e otro Rijkswet cu ta tin riba mesa y esun aki cu bo a firma of cu bo a bay di acuerdo den un bestuurlijk akkoord p'e cuater bes, tres caba bo ta strike cu cuater. Bo ta hopi leu di e wega, dus mi ta kere ku esaki ta un otro desesperacion pa zona hopi combative manera nan ta bisa, pero den realidad bo ta hopi perdi pasobra bo no tin ningun argumento pa para riba dje y nos ei no so no ta wak aki nan manera mi sa na Hulanda di largo distancia e nan no por compronde. Kon un persona por tabata aki awe i ta para ei mañan dunando e tipo di deklarashonnan aki. Pero atrobe ta na e orishon politiko ku e ta lidera pa pensa ku esaki ta e kaminda ku nan mester kana. Mi ta kere tur dia Esaki ta reenforsá e konfiansa ku tin den e gabinete avp Futuro pasobra ku nos komunidat ta mira ku lokual nos ta tene nos mes okupá kuné ta lokual nos pueblo ta preokupá p'e. Ta e penshonado ku sa ora aña bòlta pa binti binti seis e ta bai haña un otro oumento ku a wòrdu ningá ocho aña. Ku e sa ku e ta biba den un bario desalohá Ku awe e ta haña atenshon. Ku e mama soltero ku tres yu ku no por a paga pa skol a haña oumento pa e schoolkinderen, pa e schoolgeld èkstra ei, pa e schoolartikelnan èkstra ei, pa e schoolkindertoeslag di tur luna ku ta haña, pa e basisbijstand ku a subi di 450 pa 600 florin, nan sa unda e compromiso di nos gobierno ta y esey ta unda ta haci e diferencia y e politikeria aki ta un politikeria cu ta mustra cu aun mas e san cu a wordo curi dia seis di december for di e forsa politico di Aruba ta mas leu di pueblo cu nunca antes. Señor Eman, danki pa tempo. Danki. Esei ta palabranan di Prome Minister Mike Eman. Bo nos un caba ainda pasobra ainda nos noticiero ta on. Mi kier recorda bo si cu Pastor Stanislao Secula ta invita tur parokian di pueblo di Aruba pa asisti na e novena na honor di San Francisco di Asis cu ta patrono di nos parokia. Ya el a cuminsa dia 25 y lo continua tambe cu termina dia 28 di september. Lo tin Tridium di San Miguel Arcangel cu ta cuminsa Cuarto pa seis, cinco ora y 45, na honor di San Francisco y cuatro di october lo tin un procesion cu lo sali for di Hof y Mama Maria pa seis ora y media tardi. ID Realty Group ta atencion pueblo di Aruba despues di un gran exito di su prome temporada ID Realty Group ta lansa e segundo temporada di Real Estate den Bario. Importante dia dos entre 23 y dos di october. Oktober, nan lo yega na Sabaneta, Noord, Paradera, y Santa Cruz pa brinda pa informacion directo y practico di un tema hopi importante, aplicacion di ley di competencia den sector di real estate y ley di consumidor cu enfoke riba contrato di huur di vivienda y apartamento. E sesionnan ta completamente gratis y lo tuma lugar di shete or y mei di anochi pa dies or Asina ta e Aruba Fair Trade Authority y Servicio na Defensa di Consumidor tambe lo ta presente pa contesta bo pregunta directo. Real estate den bario ta un portunidad pa comprende bo derecho y tuma decision informa den mundo di real estate. Pa registra bo por manda un WhatsApp, scucha bon, na 290 2447, 290 2447. Ke men ID Realty Group. Empoderando pueblo Arubano cu conocemento. No lubida. Tambe corda riba e celebracion 43 aña di Era Ketu Bai. Hopi a bini, hopi a bai, Era tey Ketu Bai. Nan ta bai dia 27 di september. 27 di september lo tey y e special guestnan p'e anochi cu Era ta Gibi Doran, Irvin Llano, Tico Benoni, tur lo tey, Argenis Huerta tambe lo ta bai te disc jockey. I asina ta ku abo lo por tei kuminsando for di nuebe or te ku tres or, e ta bai ta na Sport Boys. Era na Sport Boys 27, den Club Sport Boys, 27 di sèptèmber, e ta kuminsá nuebe or, ticket por bus wòrdu buská na Citgo Boulevard i Citgo Esso-ville. Tambe mi kier a kòrda bo ariba Kouta ku tin su siman di konsientisashon. Tambe mi kier a bisa bo ku e Oxygen Cocktail Lounge awor tin tambe pa su lunch. Nan tin lunch tambe. Merdia bo por bin lunch trankil na Oxygen Cocktail Lounge na Wayaca. Bo por yama nan libremente tambe si bo kier na 641 8891. Kora bon nan tin por ehempel djaluna di sopi, di bonchi ku su side choice. Nan tin funchi of pan, galiña stobá. Nan tin carni stobá, si ta djaluna, djamars tambe nan tin nan menu, ke men trankil bin come merdia na Oxygen Cocktail Lounge. Ku tin tambe djasabra awo esta mañan un ambiente total ku e band Caribbean, Caribbean Band, ku lo bai tei tambe pa pone ambiente for di oranan di anochi tambe asina ta wapa bo tei. CMB ta anunsia ku den kuadro ku e dia sagrado di Yom Kippur, Tur sucursal di Caribe Mercantile Bank lo ta cerá pa público ariba djaranson dos di october. No lubidá, e comunidad hudio nos to kier deseo un ayuno fácil y scrito sellado. Esey ta nan ke deseá esey na e comunidad hindú. Nan ta cerá dia dos di october esta CMB pa relacioná cu Yom Kippur. Y campeon tambe ta warda ariba bo y cora tambe ariba loke ta Kentucky Fried Chicken ku tambe tin su galiña weekend aki awe mes pasa drive thru buska bo KFC nan tin nan sandwich nan chicken sandwich dushi pa bo ta warda riba bo aya na Kentucky Fried Chicken finger licking good. Biniendo bek un rato nos tabata tin kombersashon awe tambe un rato pasa prome ku nos notisiero ku diferente parlamentario ku ta presente na Aruba y ta asistiendo reunionnan di IPCO ku a kuminsa awe pero prome ke esei Ta tin reunionnan tambe. Nan yega kaba for di djadumingu pa djaluna i despues di esei nan tin reunionnan i ku a kulminá awe na un inisio di EPCO, e frakshon di avp entre otro. Ta aki nos a kombersá ku Stephanie Sivinger. Stephanie Sivinger den un entrevista ta konta nos un tiki mas kon a bai ku e reunionnan i e puntonan den interes ku el a toka durante su bishita asistiendo diferente reunion. No, pues pida un felis merdia pa bosonan. Tur cos ta bayendo sumamente bon. Mi tin cu bisa cu awe ta e prome dia cu nos ta atende IPCO y ya caba tin asina hopi informacion cu a bin dilanti. E reunion cu Raad van State ta uno cu a trece hopi claridad. E tripartita ayera ta yen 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 di informacion mirando cu awe tambe nos a sinta cu Hulanda daarbij. Tur e tópikonan ku nos a trese dilanti, sobre todo esun di studiantenan, tabata uno ku mi por bisa, uno ku ku asina hopi kontenido ku no tabata tin sufisiente tempu pa nos sigui elaborá riba dje, pues p'esei nos ta ekinan awor aki pa nos por bai verdiep nos mes den e den esaki. Nos tabata tin un reunion ku e studiantenan di Haagse Hogeschool. Otronan por a ta presente tambe, anto kinanan a saca afo locual cu nos ta scucha hopi añanan caba ta bin dilanti e mesun tipo di problemanan. Manera? Cu ta studiefinanciering, huisvestiging, ya awo e problema di e BSN a worde resolvi, pero hopi no tin suficiente informacion e tal ta un continua di ta un problema kinanan pa hopi studiante di dicon nan ta cambia nan studie of dicon nan ta haya toch moeilijk pa integreer nan mes. Pero un di nan, un topico cu a bin dilanti cu ta ta esun di vivienda, vooral vivienda ora di bay bek Aruba, como ta haci e pais aantrekkelijk pa trece bo studiantenan bek dilanti. Awor aki mi ta bezig cu un research, mi ta verdiep mi mes hopi den esaki pasobra mi ke trece un motie dilanti den e reunionnan cu nos ta bay tin tocante e begroting, unda cu nos lo atende cu esaki y mi ta kere e lo ta algo cu Mi por bisa lo si si nos por traha riba dje e lo ta un bon oportunidat pa studiantenan ku ta sali for di Aruba i un un oportunidat antrekkelijk tambe pa hasié ku nan por bin bèk na nos pais. Kiko mas o ménos lo ta bo intenshon? Mi ta bai reservá esaki debido ku nos ta bezig ta hasi e e research tokante dje, pero mi lo kontinuá di informá pueblo i mi ta kontento di sa ku por fin nos por trese un Par di solucion ta tur e problemanan ki cu mane mi di, ami mes tabata studiante varios aña pasado mi a bin haci mi masters kinan y e ta keda e mes un problemanan. Tambe nos a mira cu locual cu ta begeleiding di Aruba Huis, e mentornan, nan ta duna begeleiding pa un aña so, pues nan lo nan mes ta bisa cu nan lo kier haci esaki cuatro aña largo, mirando cu hopi studiante kier continuidad, hopi ta. Ta desaroyá un verband ku nan mentor i nan lo ke kontinuá di tin e band ei durante nan añanan di estudio i nan ta sinti ku un aña no ta sufisiente pa haña tur e informashon i por apsorbé esaki pa nan por integrá nan mes na Hulanda korektamente. Ta palabranan di Stephanie Sivinger, e lider di e frakshon di Avp, Jennifer Arends Reyes tambe ta presente aki na Hulanda y a asisti ademas di e reunionnan cu e siman aki ta tin tras di lomba e apertura tambe di e loke ta e apertura di e EPCO awe unda el a hiba palabra tambe. Nos a papia cune puntre Con e dia habri awe djabièrna y con a bai ke dianan cu ta tras di lomba. Sí, korekto. Nos tabata tin diferente reunion promé ku e tripartit. Esei a bai sumamente bon. Esun di Raad van State a bai hopi bon. Nos a haña sufisiente informashon, nos a haña oportunidat pa hasi nos preguntanan. Ku ora bon ku Raad van State ta bai bira un entidat aun mas importante den e parti di advisering. I kinan tambe nos a papia ku señor Andy Lee. Caminda cu el a duna su punto di bista con e relacionnan di Reino ta y con e ta wak tambe no den su punto di bista. Pa loke ta trata e otro bishitanan nos tabata na Haagse Hogeschool cu studiante, awe nos tin lezingen, nos a tin tripartiet cu a bay sumamente bon, e tres bo ta bisa islanan ta cooperando hopi bon cu otro, tin bon comunicacion, mi ta kere eynan tin un dinamica cu nos por traha pone hopi bon. Awe ta e prome dia di EPCO. Nos a ranka sali ku e speechnan. Mi ta kere ku tabata hopi duidelijk ku e islanan tambe ta pidi atenshon pa lokual ta trata e samenwerking, e koperashon, e komprendimento di parti di Hulanda tambe i papiando ku diferente bo ta bisa politikonan di Hulanda tambe nan ta indiká ku no matter ku nan ta den elekshon pa nan topikonan ku bo ta bisa di Karibe ta keda importante i e vishon den Casi tur e partidonan tambe ta keda stabil pa loke ta trata e parti di islanan den Caribe, e partinan di bo ta bisa parti di Reino. Kiwen kinan tambe tin oportunidad, mi ta kere den e transcurso di dianan tambe di IPCO pa nos papia tocante di eseinan, e democratisch deficit cu tin etc. Dus ta topiconan cu ta sumamente importante pa e isla di Aruba. Tambe tur cu tur bosnan ta sinti cu e reunion ta bayendo hopi bon. Sí, sigur mi di hopi positivo, dus kinan tambe nos tin hopi bon komunikashon ku tur e delegashonnan, Sint Maarten, Kòrsou i tambe delegashon di Hulanda, awe tabata bo ta bisa nan ta hopi komunikativo, nan kier sa di Aruba kon ta bayendo, nan a hasi hopi pregunta, dus mi ta kere all in all e ta bayendo sumamente bon. Sumamente bon. All in all, bayendo hopi bon aki na Hulanda pa loke ta e miembronan di Parlamento. Mientras tanto, un dje personanan cu tambe ta presente aki na Hulanda asistiendo tur reunion, pero tur reunion cu tin di haber cu prome cu IPCO y tambe IPCO ta Rutlin Lindor. E ta lider di e fraccion di Futuro. I e ta presente aki na Hulanda. Nos a logra kombersá kuné i puntr'é, Rutlin Lendor, kon a bai? Un polítiko nobo, un parlamentario nobo, un mentalidat diferente, fresko, kon a bai ku bo enkuentronan i reunionnan ku bo ta asistiendo i tambe e apertura di EPCO, kiko lo nifiká pa bo? Esaki tabata e reakshon di Rutlin Lendor. Fe ora nos a sali fe Aruba biendo Hulanda ya caba nos ta tin un par di reunionnan planea. E prome dia nos a sinta cu meneer Dòkter Anders Andy Lee di Aruba cu ta representando nos awor aki den Raad van State. Nos a papia ODJ over di e Rijkswet, con e trayectoria ta bay awor aki cu tur cos a wordo submeti, vooral e Geschillenwet. Esey ta un reunion hopi fructifero. Despues nos a topa cu e studiantenan di diferente parti rond. Hulanda ku ta keda na Haagse School pa wak kiko ta biba den nan, kiko nan ta haya ku ta e e challengenan, e desafionan ku nan a topa, kon nos por yuda nan solushoná esaki, kiko nos por prevení pa e otro studiantenan ku ta bin, entre otro lokual ta vivienda, e grote kloof den taal. Vivienda ta un di esunnan di mas grandi ku mi ta kere. Di fe tempo ku ami ta studiando ta un problema, anto awor ki bo ta wak ta birando un problema hopi mas grandi, pero tambe kon nos por haña pa nan por yega bek Aruba ora nan kabi studia ku nos por hasi uso di e ekspertisionan ku nan a bin hasi. Verder despues di esei nos a kuminsa, ayer nos tabata tin tripartit, esei tambe a bai hopi bon, nos tabata entre Aruba, Boneiru ku Sint Maarten i naturlijk ku nos rumannan di hermana Isla bes den nos kurason. Nos a diskutí over di diferente topikonan ku nos ke hiba awe pa nos para uní. Komo e islanan di Karibe ku kontra nos hermana isla Hulanda. Awe nos ta kuminsá ku EPCO. EPCO a kuminsá hopi interesante. Nos tur e diferente paisnan a hiba palabra, e voorzittersnan di komishon plus e voorzitternan di status di EPCO. Nos tin un par di topikonan hopi interesante ku ta bai trese. Algun di nan ku ta hopi serka di mi kurason, dus ku ta edukashon ku nos ta bai laga ku e edukashonnan, e hisa e nivel di edukashon. Ambos den Caribe aki na Hulanda, e problemanan bou di nos hubentud, pero tambe unu cu kisas pa e Hulandesnan no ta hopi cerca di cas pa nos sigur, e problematico awor ki cu bo tin entre Venezuela cu Merca cu ta hungando den nos patras di nos cura. Awor pa loke ta e studiantenan, bo tin bosonan tin trabou pa haci como fractie ora bo yega bek? Si, hopi hopi trabou. Mi ta haya fei fei 2010 mi ta cantando e koki cu Aruba tin cu cuminsa inverti den studentenwoning aki bou. E ta trece su return of investment bek. Tur aña bo tin studiantenan ta bai bin, dus e no ta nada cu bo no por inverti den dje. Nos ta bezig caba, Minister Gerlin tambe a anuncia bia pasa pa wak con bin cu un par di iniciativa iniciativanan pa nos trece nos studiantenan bek. Dus pa nos focus riba esey. Pero vanuit mi mes den vanuit Fractie Futuro ta bezig cu Universiteit di Aruba pa wak Kon nos por ekipá nos studiantenan mas mihó pa ora nan ta bin studia akinan? Ta palabranan di Rutlin Lindor, lider di frakshon di Partido Futuro, aki tambe formando parti di reunion di IPCO na Hulanda. Asina tambe Aruba nos yega na final di otro noticiero di Enfoke. Ya caba nos tin na momentonan aki dies pa tres, nos tin ya caba basta rato cu noticiero. Yen informacion for di Hulanda, informacionnan tambe for di Aruba, tur cos tin di haber cu Aruba tambe. Nos ta agradeci bo masha, pasa campeon busca bo pisca, mañan djasabra tambe trempan campeon ta habri shete ora y mei busca bo frio, busca bo pan dushi, busca bo pisca fresco, bo mochi di pargo, bo mochi di di dorao, di picuda tambe, bo filet di pisca, pisca cora di plato, tur ta warda bo y siboyo pica tempera, tur tey na campeon nan ta warda bo. Nos ta desea bo un dushi fin di siman. Bai poko poko riba kaminda, nos koleganan ta on ku diferente informashon i aki rato nos koleganan den momentonan aki ta bai prepará tambe pa loke ta e despedida di Robert Chandor, un gran músiko. Nan ta bintikuatro ora lo bai trese imágennan en bibo, grabashon i en bibo for di e área di Vondellaan etcetera, Kas di Kultura, tambe for di e área di Plaza Betico, for di kaminda nan ta sali, hasi rekorido kaminda pa añanan largu, dékadanan largu, huntu ku grupo Los Lagabay, Robert a pone un ambiente total i awe ta un honor pa por despedí den un forma dunande e balor ta dje, honor, famianan tambe ku e despedida di Robert Chandor ku a bai sosegá despues di un situashon difísil ku un enfermedat mortal. Aruba danki. Sunchi dushi pa bosnan, pasa un bon fin di siman. Un persona tok ku mi kier a felisitá awe ku ta un fiel oyente tambe di nos aki ta chèk mesora ki nan nos por keda sin felisit'é awe ku ta. Ami check e nomber mesora, nos tin ku felisit'é awe ta di fiesta. E ta di fiesta awe i nos tin ku felisit'é. I ta trata aki di un fiel oyente, Justina Fingal. E ta un fiel oyente, e ta Justina Fingal ta hasi aña awe. Nos ta felisit'é Justina. Sunchi dushi pa bo awe, yen di energia, pa bo haya hopi salud i biba hopi aña largo mas. I tambe un saludo di bo amiga Melva Curi cu tambe ta felicita bo awe ariba bo fecha natal. Mi ta hunto cu Gleison Mateus aki for di Hulanda, cubriendo dos siman di trabou i nos ta gradici tur nos coleganan na Aruba, nos coleganan den produccion, den redaccion, nos reporteronan riba caya, tur esnan cu ta prepara noticiero. Trae control tambe. Tur esnan cu ta tras di control aya na studio na e momentonan aki cu Enfoke, nos ta agradeci bosnan masha y nos ta desea bosnan tambe un bon fin di siman y Aruba keda pendiente paso djaluna den studio aki aya na Aruba nos ta sinta pa presenta bo Enfoke un biaha mas. Nos ta stima boso tur, bay poco poco. Danki. Aruba, mi kier acorda bo cu pronto un biaha mas na Aruba lo tin e seminario, e E-Seminar, sí, di negoshi di E-Aruba Business Seminar cu ta bin bek dia kuater di october na Aruba. E ta bay ta den Renaissance Convention Center. E ta esencial pa tur tipo di compania, ni con grandi ke ta, bo por bay cu full bo team y siña di expertonan riba diferente Tópiko. E ta un bon oportunidat. Kuminsá reservá, buska bo ticket na entre otro Superfood Aruba pa 75 dòler. Studiante ta paga 33 dòler. Akinan bo bin eksplorá e futuro inteligensia artifisial, digital marketing, social media, e-commerce i business growth ku oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify. i NFL di USA i Brazil. Ke men nos ta warda abo i ta bai tin entrepreneurnan eksitoso lokal tambe. Wak pa abo no keda afó di e seminario di i-Aruba e biaha aki kaminda ta amplia bo konosementu den un evento asina importante pa abo mes. Tambe kòrda ku PKF, PKF ta kla pa yuda bo ku tur loke ta bo situashonnan di impuesto, manehá kona di bo finansas, impuesto, diferente kos ku nan ta hasi pa bo, advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements, bo tin doló di kabes ku bo asuntunan di impuesto, shownan. Akinan ta expertonan di hopi decada ta cla pa atende cu bo. Dos ochenta, sero nuebe nobenta. Dos ochenta, sero nuebe nobenta, tuma contacto cu nos y nos ta cla pa atende cu bo. LG Smith Boulevard 64. E ta keda poco pariba di e censo caminda ta RBC riba LG Smith Boulevard. Eynan e ta situa y bo por pasa libremente na nos oficina. Nos ta warda ariba bo. E komediante venezolano Marco lo ta bek na Aruba despues ku e tabata un sold out den Renaissance Convention Center. E ta, bo mes sa, e lo ta bek ku un show nobo net prome ku su tour na Europa. Keda pendiente pa e fecha, pa asina bo tambe reserva bo ticket pa Marco ku ta bin pone bo hari bai gol. Desti, Desti mas ku sinkuenta aña ta un produkto di limpiesa, anto abo tambe por kumpr'é. Na Europa e ta number one. El a yega Aruba i hendenan ta kontento kuné tambe. Bo ta hay'é pa bo hasi bo kushina limpi, limpia stof, hasta di grisa bo motor di outo, pa limpia tas, pa limpia palo, pa limpia e wc. Otronan pa limpia baño, diferente tipo di producto cu tin di haber cu limpieza. Desti awor ta na Aruba. Si bo tin un negoshi o bo ke sa mas, 584 9988. Pero tambe si bo ke haci un pedido pa nan deliver pa bo, nan ta hacié. 593 80 60, 592 0873, un caha cu 12 Pida 12 bòter pa solamente shen florin i nan ta bin tresé kaminda ku abo ta. Probechá, esei ta desti ku awo ta na Aruba. Roman Vrolijk ta kla pa drecha erko di bo outo. Abo tin problema ku erko di outo? Tin hende òf agensia ta kobra bo 3000, 4000 florin pa drecha bo erko? Awèl. Mi ta kere na mitad dje prijs ey, Roman ta drecha bo airco pa bo. Kere mi, kere mi y bo ta, e diferencia ta tambe cu bo ta hib'é mainta, atardi bo ta bin busca bo auto ta fria zuiver, zuiver. Esey ta e tremendo servicio cu Roman Vrolijk ta duna abo ora cu abo ta hiba bo auto bay drecha su airco. Nos ta warda bo, yama nos awe 741 28 31. Celtronics tin un variashon grandi di selular, sí, i tabletnan tambe marka Samsung. I tambe nos tin iPhone, asesorio pa selular, outonan rechargeable pa bo muchanan, bo yunan por kore. I tambe nos ta bende frishider, freezer, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa muchanan, etc. I tambe laptop. Esei ta Celtronics. Nos tin servicionan tambe tecnico pa cambia screen, cambia bateria, drecha celular cu cualke problema. Bin cerca nos, nos ta keda babao di Wari Polis na Sabaneta riba caminda grandi, nos ta keda den Caya Grandi memey di caya caminda tota Wimco y nos ta keda tambe na Shaba. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba bo na Celtronics. Kòrda riba Oxi Plus, un biaha mas mi ta bisa bo, bebe Oxi Plus, Oxi Plus ta rèk bo bida, ta kontrolá bo kolesteròl, bo suku, etc. Tur esei, biba bon, bebe Oxi Plus. I na Botica Dakota bo ta haye. Um, bo ke kuminsá un negoshi, bo ke amplia bo negoshi, ekspandé bo negoshi, no ta problema. Credits t'ei pa bo. Na oficina di dilanti Colegio Urbano. Nos ta warda bo, nos ta da bo training, workshop, coaching gratis pa empresario etc. Y nos ta fia bo 200.000 eldo tambe, 200.000 florin nos ta fia bo. 582 22 50 Nos t'ei pa yuda bo. Bai riba Facebook page di Credits Aruba of pasa libremente na nan oficina manera mi a bisa bo dilanti Colegio Arubano. Y Betan Bali den September. Nan tin rice table. Sí, nan ta habrí. Nan ta habrí di diesdos or pa nuebe or i mei. Yama nan, bisa nan prepará bo rice table pasobra bo ta na kaminda. Nan ta keda patras di Royal Plaza. Einan mes, Havenstraat 36, 280 04 40 i 30 dòler bo ta paga. Anto bo ta haya full e rice table poni ariba bo mesa pa bo saboriá. Bai kompleto ku bo bròdernan, bai kome aya na Betham Bali. Tambe, Aruba, mi kier a bisa bo ku Dòkter Peter van der Linden ta kla pa atendé bo pa asina bo hasi e kambionan ku tantu bo a soña kuné na bo kurpa. Por ehèmpel, bo pechonan ta kai, bo ke oumentá bo pecho, nan ta hasié pa bo. Bo ke hasi tummy tuck, liposuction, hende hòmber tambe por hasié, tur esei ta posibel. Tambe si bo tin buraku di piercing na orea ke keda mahos, nos ta ser'é pa bo hasié nèchi. Tambe dobbel cachete nos ta drecha, nanishi bo ke dreché hacié spits, tambe nos por hacié pa bo. Tur esey ta cu Dòkter Patrick van der Linden, 699 0499, haci bo reservacion awe, bo cita, bo consulta, pa asina e atende cu bo. Kooiman, cora bon, e tool fest ta on, con por laga e tool fest ta on te cu 5 di october. Tur loke ta e toolsnan ku bo mester pa kòrta, pa bora, yen di kosnan tin na bon preis. Tool Fest, deskuentonan spesial, probechá di e temporada aki na Kooiman ku ta habri shete di mainta te ku shete di anochi, djadumingo nuebe pa dos. Terras Bar and Café ta warda riba bo. Nan ta keda na Sabaneta pa bou di Ritz. Bin come bo platter, bo appetizernan, dal bo drinks. Y hasta tin happy hour di shete pa nuebe. Djaweps tin karaoke night y hopi ambiente mas ta loke tin pa bo aya na Terras Bar and Café cu ta warda ariba bo aya na Sabaneta. Aru Parking tin dies aña di celebracion. E pueblo ta contento cu Aru Parking su servicio cu awor bo por paga pa tres ora of dos ora cuanto cu bo ke y bo por para unda cu bo ke cu ta parkeervak di Aru Parking. Si, cu ta parkeervak di Aru Parking. P'esey bo ta djis hinca bo number di auto, esey bo tin cu hinca. Y bo por haci tur bo quehaceresnan den playa, moviendo di un parkeervak pa otro sin cu Aeroparque ta sanciona bo. Pasobra bo a pag'é caba, bo number di auto ta conta. P'esey, djis bay haci uso di Aeroparque den su celebracion cu ta ampliando nan servicio p'e comunidad di Aruba. por disfrutá di tur loke Aruparken ta ofresé. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá, bo ta bin serka nos, pariba di Nagico òf Subway na Dakota i nos tin pa bo tur loke ta e loke bo mester pa kaba ku e insektonan. Bin kombersá ku nos, bisa nan ku tene mi tin problema ku karpata, mi tin problema ku furminga, mi tin problema ku kakalaka, raton, djaka. Awèl, nos ta handle e pa bo. Nos ta bisa bo esaki ta esun ku bo tin ku usa i bo mes ta us'é. Bin na nos kiosko na Dakota, pero nos mes por bin hasié pa bo tambe den e servisionan ku nos tin. Primito Pest Control, e raton matadó. Abo ta kla pa fan un biaha mas? Kon por laga anto dia kuater di òktober, sí, Kuater di òktober, bachata, pero no bachata so e bia aki, bachata i salsa ku Tita aya na Fan. Bin konosé Tita ku e bachata i e salsa ku Mike Super Disco lo pone den Fan dia kuater di òktober for di sinkor te ku nuebor. Nos ta warda bo sinkor pa nuebor. Ambiente total di bachata i salsa. Abo ta gusta salsa? Bo ta gusta bachata? Yega na Fan, dal bo drinks, come bon y disfruta di ambiente cu Fan ta pone p'e comunidad di Aruba. Nos ta warda abo aya na Fan, si, na Fan, dia kuater di october ariba un djasabra. Wak pa bo tey, cinco djatardi cu Mike's Disco cu bachata y salsa pa bo bin conoce Tita aya na Fan. Película bo ke mira? Película, ahora bo tin ku bai na Gloria na The Movies. Películanan na Gloria di The Movies. Películanan nobo ku ta yega konstantemente. Bo por sinta trankil, tin dos diferente sala. Tin un sala VIP kaminda bo por sinta kome asta tur koi den. I bo tin un otro sala tambe ku bo por bai ku bo koi kome tambe, pero tin sala VIP kaminda nos ta sirbi bo ei den ora bo ta bai mira bo película. Esei ta Na Gloria cu ta warda ariba abo y bo pasa rato un hopi dushi tambe na Gloria. Si ta keshi bo ta gusta mm mm Nobo nobo na Wendy Grilled cheese cheeseburger Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon gusta Grilled cheese cheeseburger Ah ta Wendy's Grilled cheese grilled cheese cheeseburger Pan riba pan keshi ku nan Karni ku siboya ta na Wendy's Bam! Smelt e keshi pa mi Mi ta na Wendy's no stroba mi Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon gusta Grilled cheese cheeseburger Ah ta Wendy's Grilled cheese grilled cheese cheeseburger Wendy's sabore'é. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala, djadomingo nuebe di november. Yama reserva pa bo entrada awor aki mes na sinku seis ocho, seis ocho sinku kuater i asina abo tambe por kanta i rekordá e tempo di gloria di Daddy i Tony djadumingo nuebe di novèmber. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, cuatro di october den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFAS, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, cuatro di october. In this neighborhood, we love bright and bold colors. So make your home the standout on the street. A little splash of color can make a big impact. And at Koiman, we have everything you need to paint it bold. Primer, paint, rollers, brushes, trays, drop cloths, and more. Let's get painting! Visit us in store or online today at koimanbv.com. Everything you need to paint it bold. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Your business starts with credit. Si ta desea pa cuminsa cu bo propio negoshi of expande bo negoshi existente, empresarionan cu kier haci nan soñonan bira un realidad por conta riba credit cu microfinanciamento, training y coaching. Bo compania ta start cu credits.